Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Wa fi hadisin ukhra, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Sadaqar Rasul. Amma ba'du, puja dan syukur mari sama-sama tanyoe serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat. Jadi, keu nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneubeutôk dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, Teungku, Abu, Abun, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée buet, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam-imam rawatibnya, imum-imum dusun, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik nyang na di Gampông Lancok nyoe beserta seluruh perangkat desanya, dan Pak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Yang mulia dan yang terhormat pada seluruh unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ketua remaja masjid dan kepada seluruh remaja-remaja masjid. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe na kheueh dakwah geutanyoe dalam rangka Sebagaimana disampaikan lé protokol menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Tapi nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe nyoe adalah buleuen Sya'ban, di mana buleuen Rajab na keistimewaan peristiwa Isra dan Mi'raj. 3 minggu nyang ka likot ka lheueh talalui peristiwa Nabi neuék u langét, sehingga Nabi neujak cok seumayang meureumpok ngon Allah. Nyoe geutanyoe beurada di buleuen Sya'ban, juga na peristiwa nyang luar biasa nyang teujadi pada malam nisfu Sya'ban. Jadi, cerita nyoe berkaitan dengan peristiwa nisfu Sya'ban. Jadi, malam nyoe tanyoe hana peugah cerita laén, walaupun tanyoe sidua uroe teuk, uroe Rabu nyoe, geutanyoe ka pesta demokrasi, pesta rakyat, tapiléh peumimpin. Ya, cok, ya, soe nyang neucok, cok. Ya, malam nyoe hana peugah soe cok nyoe cit. Ada istilah jameun nyoe minggu teunang, hana peugah lé. Cuma mereka tu biasa minggu teunang gamba-gamba nyoe, gamba-gamba caleg ka pinah, empat kepala ka pinah. Berarti hana teunang that lom. Mungkin poh-poh 12 tu. Nah, bapak laén na nyang ka ijok gamba, nyoe ka abéh kampanye, ka abéh kampanye. Jadi malam nyoe hana peugah keu politik. Biasa kamoe-kamoe teungku dakwah, asai trok bak saboh teumpat cit na ureueng sah lom. Teungku bèk meujeugah-jeugah masalah politik. Teungku hai bi meujeugah masalah politik. Tapi awak meupolitik, ijak bak teungku jak lakèe doa geutanyoe teungku. Tanyoe ureueng Aceh nyoe aneh. Kon Aceh aneh, Indonesia cit nanggroe aneh. Padahai nyang takalon jameun di masa Nabi, Nabi jeuet keu pimpinan. Jadi nyang pimpin nanggroe Nabi, nyang pimpin agama Nabi, maka nanggroe maju masa Nabi. Lheueh nyan seuteulah Nabi na sahabat Nabi. Sahabat-sahabat nyoe nyang pimpin nanggroe dan sahabat nyoe nyang pimpin agama, agama bak jaroe sahabat, nanggroe bak jaroe sahabat, nanggroe maju. Di miyueb sahabat nyang peuet na sahabat lom, teumasok Umar Abdul Aziz, Malik bin Marwan, lheueh nyan na Malik bin Dinar, lheueh nyan na lom meulalu lom khalifah-khalifah nyang laén, watèe nyan teumasok maju cit nanggroe. Pakon maju? Kareuna nyang jeuet keu raja ulama, nyang pimpin nanggroe ulama, lheueh nyan agama bak jaroe ulama. Teumasok di Aceh. Tanyoe di Aceh jameun na Sultan Iskandar Muda. Jadi, Aceh pernah maju jameun kareuna geumat lé Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda nyan ureueng Malém, maka jak nanggroe bak jaroe ureueng Malém maju. Tanyoe uroe nyoe pakon han tem maju, rupanya teugeujak ureueng Malém meulakèe jeuet keu peumimpin han tatueng. Tanyoe cit sifeuet nyoe sifeuet munafék. Bak babah laén, bak até laén. Aci neukalon, jangankan Aceh, Indonesia lagèe nyan. Ha, nyoe watèe ulama han tatueng, peugah sayang keu ulama, tapi ulama han tatueng. Di Jakarta pernah almarhum Zainuddin MZ. Na ingat? Zainuddin MZ adalah ureueng Carong, malém Zainuddin MZ nyan. Ubena ulama-ulama di Aceh geuakui ileumèe Zainuddin MZ. Hayeue Zainuddin MZ. Kitab carông that jih. Nyan Zainuddin MZ. Bahasa macam bahasa jih dan carông Zainuddin MZ. Zainuddin MZ mencalonkan diri jeuet keu presiden watèe nyan. Hai tueng, hai tueng Indonesia. Meunyoe bak babah ureueng mandum cinta keu ulama. Tapi watèe ulama jeuet keu pemimpin, hai tueng. Ha, di Jakarta. Ka di Jakarta. Aceh nyang mayoritas ureueng Islam. Aceh nyoe ureueng Islam, saban cit ngon ureueng Aceh neukalon. Geutanyoe pernah Abi Lampisang. Abi Lampisang mencalonkan diri jeuet keu gubernur Aceh watèe ngon Irwandi uroe nyan. Hai tueng Abi Lampisang. Hai tueng hana soe piléh Abi Lampisang. Talo Abi Lampisang. Jadi na ureueng peugah lom, "Hai cocok Abi beuna, ho cit jak Abi Lampisang, Lampisang teuma." Jadi Abi Lampisang, Abi Lampisang geucurôh-curôh keureumpék droe. Nyan bak akai ulèe. Hari nyan tageusé keunoe lom bacut teuk. Dari Banda Aceh tageusé tapeutreun u Bireuen keunoe. Di Bireuen daerah Jeunieb na ulama uroe nyoe nyang sangat populer di Aceh. Nah, meunyoe di Indonesia uroe nyoe Abdul Somad. Di Aceh ithèe ulama cukôp hai. Ada nyan, meunyoe basa nyoe, jok gobnyan rayeuk sampai na radio, siaran radio na, jumpa na, tusok. Nah, kata na deungoe na tusok? Ha, tusok. Nyang meunyoe bak jamaah Samadiyah Sirul Muhtadin, jipatéh lé ureueng tusok. Meunyoe geuklik lé tusok, ban saboh lapangan klik meudum. Rupanya mandum peugah geusayang keu tusok. Watèe geuék tusok keu bupati wilayah Bireuen, ék lé. Ngon 100 ribèe beungoh talo tusok. Ngon 100 ribèe talo tusok hai tu, rupanya ulama hai tu. Nyang aneh lagèe dak kamoe teungku-teungku lagèe nyan. Meunyoe doa lakèe bak kamoe teungku, tapi meunyoe kamoe teungku ka jeuet meunan, ka bèk meunan. Ira meunyoe ka meunan, hawa si kamoe, ulôn tidak. Aneh beutôi. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulèe peugah beu, nyoe beu, sagai nyang peugah, nyoe kon politik, sebab di kamoe hana jipeugah politik. Nyoe keu tanggai 17. Sini deungoe, depan na polisi nyang kawan. Peugah diri. That-that lôn peugah tu, nyang keu politik, entah peucogok ke. Ha, deungoe. Ha, di depan tu awak nyoe, lôn mungok. Ka, aci neudeungoe lôn peugah, meunyoe jeuet peugah. Nyoe kan, tanyoe kan na Indonesia nyoe kan na demokrasi nyoe. Artinya na hak bebas kan. Ha, droeneuh soe nyang neuk piléh, piléh. Meunyoe peugah lam kawan piléh, ilôn pulang kupiléh, ilôn Jokowi kupiléh, ilôn Prabowo kupiléh. Kan jeuet, kan mantong tapeugah. Ya kan? Ha, meunyoe bak lôn, saya mesti soe neuk piléh presiden kali nyoe dulu. Ya, mesti piléh bak lôn. Mesti neutanyong, Teungku, droeneuh soe neuk piléh? Hana trok aja dia. Ha. Meunyoe tanyong bak lôn piléh, meunyoe geukheun piléh, biasa ata nyang golom na nyang piléh. Ya, kan? Tanyoe golom tameukawen, tapiléh peurumoh keu Nabi, tapiléh nyang golom na. Meusti kana peue taneukheun. Meusti kana peue taneukheun. Peutheun. Peutheun. Ata kana, tapeutheun. Ya, peutheun. Meunyoe ata golom na tapiléh. Meunyoe piléh peugah teuk tapiléh presiden kali nyoe, soe tapiléh? Tapi nyang golom na. Nyang golom tapiléh, nyang ka akan piléh pun peutheun. Ya. Ilôn kalon Abdul Somad bak TV, Prabowo baroesa peugah, Abdul Somad. Ma Abdul Somad, Prabowo, ilôn Abdul Wahid. Meunyoe Jokowi, peutheun tu. Nyang tapiléh nyang golom. Nah, nyan ka nyang pun Jakarta. Pai nyoe soe piléh Teungku nyan, nyan nyoe kan neueu keudroe nyoe. Ureueng-ureueng droeneuh neueu soe nyang beutôi, ikheun bak até nyang beutôi, neukalon ureueng nyan na riak seumayang, ureueng nyan na agama, nyan bak ureueng nyan, nyan ka amanah. Amanah 5 thon ukeue keu nanggroe geutanyoe, bak ureueng nyan ka amanah. Neueu teuh nyang beutôi, nyang gét, nyan tapiléh. Memang nyang berbahagia, beu meunyoe jeuet peugah. Nyang lôn keumeung peugah, nyang bèk gara-gara bèk uroe siuroe nyoe, uroe teuk sagai. Limong minggu kan? Minggu Senin, Selasa, Rabu. Rabu ka cok nyoe. Bèk gara-gara 50 ribèe péng, susah 5 thon ukeue. Bèk gara-gara 100 ribèe péng, susah 5 thon ukeue, gara-gara 150 ribèe péng atawa 200 ribèe péng, gara-gara minyeuk bimoli ngon saka, putôh syedara hana taturi lé keuluwarga. Bèk gara-gara nyan tampake nyang muphom lôn muphom. Ya. Bèk tanyoe gara-gara péng nunggu putôh syedara, putôh ngon gara-gara péng, putôh syedara, tamupoh-poh gara-gara péng. Pak pike keu péng nyan. Aci neueu lôn peugah saboh ceurita. Di masa Nabi Musa, na lôn peugah ka ceurita. Ha, nyoe ban tajak, ban tajak peugah. Di masa Nabi Musa, na sidroe aneuk miet muda, geukheun ijak bak Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn 10 goe kutem meungon ngon kah. Meunyoe kah 10 goe, 100 goe bak lôn." Ha. Tapi meunoe kheun Nabi Musa, "Meunyoe kah ka kameungon ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak jeuet?" "Oh, jeuet Musa." "Ha, kujak jeuet." Ha, nyoe basa geutanyoe meungon, ka kumeungon. Mumat jaroe ka meunan. Beudôh Nabi Musa geumat bak jaroe aneuk muda nyan, geuba, geuba aneuk muda nyan jak, jak, jak. Nyoe basa jaroe dari beungoh poh 8 jak sampoe ka poh 11 uroe. Ka poh 11 uroe ka keu ka jula. Meureumpok ureuëng meukat ruti, ureuëng meukat ruti. Geubloe ruti lé Nabi Musa. Ruti, ruti Arab, ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya ruti. Ha, ruti Arab raya. Kon lagée ruti tanyoe Aceh, tanyoe embong mantong. Aceh takheun ruti bantai, tapeugah bantai hana jeuet, nan keunan. Di Arab raya-raya ruti, karena lôn kalon ruti Arab, meusi tapeudong bak gaki, tapeuduek bak gaki, nunggu éh teuôt panyang ruti nyan, ka éh teuôt panyang. Meunyoe tapeuduek bak jaroe, sihah panyang ruti Arab. Dan raya-raya lom, raya ruti Arab. Rupanya teupông-teupông gandom sampoe peugah. Sebab di Arab keuleue gandom tu kan. Ruti nyan lôn kalon meunyoe watée su'um-su'um, taplè susu, tapajôh mangat. Watée teungoh su'um. Tapi meunyoe ka leupie, hai leupie lé, ka kreueh. Ukuran nyang tapoh ngon nyang retak nyan, retak nyang tipu nyan, meunyoe ka maté ban that. Nyan ban ruti Arab. Rupanya Nabi Musa, nan deungon Nabi Musa geubloe ruti nyan lhée boh, lhée boh geubloe ruti jicok geuba lé Nabi Musa. Watée geuba-ba lé Nabi Musa trok bak binéh krueng. Luwah krueng nyan, luwah binéh krueng. Kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula tapajoh ruti nyoe ilée." Duek Nabi Musa ruti, ruti lhée boh geubloe. Kheun Nabi Musa, "Cok peukah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti nyan. Teungoh pajoh-pajoh ruti nyan, geukheun lé Nabi Musa, "Uma, sang seupông that uroe lagée keuadaan lawét-lawét nyoe, bukan kok brat ureuëng kan?" Ha, itu nyoe meunyoe pat taduek di luwa, ureuëng sampoe lôn payah gerak duek dalam nyoe, seupông that memang keuadaan. Rupanya kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, seupông that uroe lôn jak rhah droe lé biôh bak binéh krueng beuh, ka duek lé biôh inoe." Rupanya ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan, geupeuduek sampéng aneuk muda nyan lé Nabi Musa. Peugah Nabi Musa treun, treun Nabi Musa nyang rhah droe bak binéh krueng, geucok ié geurhah-rhah droe lé geurhah-rhah muka. Peugah Nabi Musa geuteungoh lom keunan. Watée geuteungoh Nabi Musa keunan bak binéh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk nyan ka hana lé. Ruti nyang leubeh nyan ka hana lé. Geukheun lé Nabi Musa, "Hai, ruti hinoe saboh teuk bunoe ho?" Jijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kuduek ho." "Soe pajoh?" "Hana kuduek ho." "Soe cok?" "Hana kuduek ho." Dikheun lé aneuk muda nyan, "Hana kuduek ho." "Biet hana kuduek ho?" "Biet." "Biet hana kuduek ho cok?" "Hana." "Kon kah pajoh?" "Kon." Meunyoe basa geutanyoe meunoe lé, mucong lom, mucong kèe Musa hana pajoh. Hana pajoh. Biet hana pajoh, biet. Meunyoe meunan, meunyoe hana kapajoh, beujak keu Nabi Musa. Beudôh beurangkat keu Nabi Musa, tanyoe taneuk lingkeue krueng blah jih. Tapi bot pih hana, jaloe pih tan. Rakét tan. Kheun Nabi Musa, tanyoe taneuk jak blah jih, hana bot, hana jaloe, hana rakét. Meunyoe meunan, pét mata kheun Nabi Musa, bèk bleuet-bleuet mata. Mat bak jaroe lôn. Mat bak jaroe Nabi Musa tu, ipét mata aneuk muda nyan. Geubeudôh Nabi Musa, "Bismillahirrahmanirrahim," geubeurangkat laju ateueh ié geujak. Lewat ateueh ié. Watèe ka lewat dari krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Bleuet mata." Blah bleuet. Watèe bleuet mata nyan, ban bleuet, rupanya krueng pun luwah lé, ka lewat ateueh ié jak. Watèe ka lewat ateueh ié, kheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah. Allah sangat luar biasa. Hayeue that Allah Taala. Tanyoe bandua Musa ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh kah Allah hebat?" "Kupatéh." "Biet ka patéh?" "Biet." "Meunyoe biet ka patéh Allah luar biasa, Allah hebat, na saboh peurtanyaan cit kajeuet," kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue ata peurtanyaan Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ruti bunoe soe pajoh?" Satu. Ruti bunoe soe pajoh? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutusoe." Biet hana kutusoe? Biet. Meunyoe biet hana kutusoe, buya, beurangkat lom. Beurangkat lom Nabi Musa, jak, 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 rupanya trok bak binéh uteuen. Uteuen rimba, rupanya na kijang saboh. Na tu'oh kijang. Kon kijang Innova, misalnya. Lah, meunyoe basa bak nyoe, pi geulapoh, lagèe glu, glu lah. Hana glu, glu, glu. Rupanya na glu saboh teungoh itueng glu nyan. Geuhôi Nabi Musa glu nyan. Glu keunoe jak. Ipeugah glu itueng ukeue Nabi Musa. Watèe itueng glu nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie glu nyan. Lheueh geusie dikayèe, geucok kulét geutumpôk, geupeudeb apui geupanggang, geucok tuleueng-tuleueng dudoe geutumpôk inan sajan kulét. Óh lheueh droe pajoh ngon Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa bak gluh nyan, "Wahai gluh, deungon izin Allah udeb jai." Bruh ibeudôh gluh. Ibeudôh gluh mui-mui nai plueng lam ulèe laôt. Tahe aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah. Allah sangat luar biasa. Ata nyang ka maté jeuet geupeuudeb lé Allah. Ata ka tapajoh udeb lom. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah sanggup menghidupkan dan mematikan?" "Kupatéh." "Biet ka patéh?" "Biet." "Ka patéh Allah segala-galanya?" "Kupatéh," kheun aneuk muda nyan. Na saboh peurtanyaan keu Nabi Musa, cit ka jaweueb. "Kuata Musa, seubeunarnya ruti bunoe soe patéh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Cok bicong kèe nyang baju muda." Biet hana pajoh, biet. Cit ka ingat-ingat lé, adak peuingat, biet hana kusoe, hana kusoe pajoh. Peue dudoe-dudoe lôn. Meunyoe hana kusoe, buka keu Nabi Musa. Beudôh beurangkat lom. Watèe trok bak binéh jih, bak binéh bukét. Beudôh Nabi Musa geucok tanoh, geubalot tanoh. Geubalot, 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 geupeubuliet bak tanoh. Ubé bola raya. Ubé boh u raya geubalot-balot tanoh, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah beujeuet keu méuh." Blah jeuet keu méuh, méuh murni jeuet. Kok lagak méuh, méuh asli jeuet. Watèe ka jeuet keu méuh ubé bola raya, geucok batèe lé Nabi Musa geupèh ateueh méuh nyan. Pam geupèh. Watèe geupèh beukah lhèe, geutimang beukah lhèe. Lhèe boh bagi lagèe tanyoe plah boh timang Taiwan. Timang lhèe boh bagi, cukôp sabe timang. Geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Musa, kèe pajoh." Kheun Nabi Musa, "Cit ka ingat-ingat lé, kadang kon, hana payah ingat lé, sibok göt ingat, ulôn pajoh Musa. Beubi kèe, kèe pajoh Musa, hana ureueng laén, lôn pajoh Musa." Kadang kon, kheun Nabi Musa, "Nyoe, nyoe." Meunyoe biet kah pajoh, kheun Nabi Musa, meunyoe meunan meunoe, nyoe cok keu kah saboh bagi teuk, ata-ata lôn cok keu kah. Ata-ata lôn kubi keu kah, tapi deungon syarat, kheun Nabi Musa, tanyoe hana ngon lé dua teuh jeuet. Itu namanya jeuet. Nyan, jeuet itu. Cok ju keu kah mandum, kheun Nabi Musa. Rupanya cit kalon nyang peurtama ngawab harta jeuet putôh ngon. Nyan, jadi reuloh geutanyoe ngon, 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 nyan ngawab harta apa? Awak soe nyoe bak jak, meupisah dudoe kalau gara-gara ngon, gara-gara apa? Di ureueng soe? Di ureueng meukat, lagèe nyan cit. Pokok di segala-galanya kon hanya ureueng soe, beurangkapeue buet geutanyoe gara-gara péng putôh ngon, pisah ngon ngon. Pesantren, reuloh pesantren gara-gara ibi péng tu. Gara-gara ibi péng bak hana roh na guru lam kawan ni meujok bacut, ngawab nyan teubiet guru nyan phon. Watèe teubiet guru nyan, teubiet guru laén. Hai tajak dayah nyoe, tajak dayah jih, ka phon tinggai dayah. Gara-gara péng. Nyan, gara-gara péng, peurtama syedara. Rupanya, beudôh Nabi Musa beurangkat. Watèe beurangkat Nabi Musa, satu. Tuton atau tulung apa? Beudôh Nabi Musa beurangkat. Watèe beurangkat Nabi Musa, di kuah muda nyan icok ju meuh nyan, beuraya meuh. Icok meuh nyan beurangkat, di teungoh ijak kok seunang até. Rupanya na dua jeuem likot Nabi Musa, meutrok trok peurampok lhèe droe. Lhèe droe trok peurampok, reuncana neuk rampok aneuk muda nyan. Iteupeue lé aneuk muda nyan, watèe iteupeue lé aneuk muda nyan, ikheun bak peurampok lhèe droe nyan, "Hai peurampok, lôn bèk rampok. Hareuta nyoe hana payah rampok, tabagi mantong lé seutôt teuh. Keupeue rampok? Tabagi peuet." Karena peurampok lhèe jih droe ikheun tabagi peuet. Tapi meunoe kheun aneuk muda nyan, uroe ka dula. Nyoe uroe ka dula, bèk lé tapike keu hareuta ilèe, keu pruet lé tapike. Nyoe ka deuek aja. Meunyoe bahasa tanyoe, icok péng 150 ribèe. Ikheun bak peurampok nyan, "Ha, nyoe pat péng 150, kajak u Bayu, kajak bloe sie kaméng ilèe, tapeujôh bu ilèe." Itanyong lé peurampok nyan, "Soe jak?" "Awak kah jak." "Meunyoe kamoe jak mandum, ka pulang kah?" Ijaweueb aneuk muda nyan, "Bèk kajak mandum, kajak sidroe. Sidroe jak, dua cit kajak galong." Ipike lé peurampok nyan, nyoe cit karena ka jak. Icok ju péng 150 ribèe, beurangkat di sidroe. Nyan, lé peurampok jameun jih musyawarah. Nyan keujeuet bak peurampok lawét nyoe, ku icu péng nyoe musyawarah. Kok jai péng nyoe ureueng Aceh hana meuho tu, kan? Peurampok-peurampok lawét tu musyawarah. Kan? Rupanya beudôh peurampok sidroe icok péng jih beurangkat nyoe, dak usah dia boleh Bayu jak. Meutinggai dua, ka tinggai lhèe. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok dua droe nyoe, "Hai, meuh nyoe bèk tabagi peuet. Meuh lhèe boh bagi, keupeue tabagi peuet? Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata geutanyoe beu-beu sapo, tajok keu bijéh. Ka kureueng lom ata geutanyoe." Itanyong lé peurampok nyang dua nyan, "Man ngon kamoe nyang bloe bu nyan kiban?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Meunyoe iwoe eunteuk, tacok kayèe tapoh lhèe-lhèe takeroyok. Tapoh maté keuh." Ingat di peurampok nyan nyoe cit. Ka geumeucarek kayèe, teungku, ka riak-riak kayèe dikrek-krek lakoe. Nyang jak bloe bu teungku sidai jak, imeu'en pikeran, ingat. Meunyoe meuh nyan tabagi peuet, ubé ôk sapo meurumpok. Meunyoe sidroe teudong nan raya meuh, cukôp kaya. Meunyoe nan awaknyan lhèe payah kupoh maté. Cara poh maté mudah. Lheueh tabloe bu, tabloe racôn, taplè lam bu ngon maté mandum. Rupanya ibloe ju bu teungku, ibloe ju racôn, iplè ju lam bu. Ipuwoe ju bu nyan, awaknyan ka siap ipreh-preh. Meunan trok ipuwoe bu, meunan ipeuduek bu, icok kayèe, meuipoh di peurampok bloe bu, maté ipoh. Keurupong-keurupong icakat dilhèe-lhèe, maté. Watèe ka lheueh maté nyan, ibeudôh karena bu ka ipuwoe, ipajoh bu. Maté cit. Akhé nyan man, akhé mandum maté. Meuh tinggai, awaknyan maté. Rupanya geugisa Nabi Musa dudoe, geuhôi bina ureueng mandum geupeuleumah lé Nabi Musa. Nyan keuh nyan donya. Jadi gara-gara harta nyang peurtama jih putôh ngon. Gara-gara harta ipoh mupoh maté. Bak ipike keu seunang, rupanya harta nyan hai jimeueng mé 'oh watèe maté nyan. Gara-gara harta jeuet putôh syedara. Meunyoe na nyang peureulèe lôn keumeung peugah, bèk gara-gara péng 50 ribèe susah 5 thôn. Bèk gara-gara péng 100 ribèe nyoe, gara-gara nyan ék jibloe nyoe. Meunyoe na hadirin nyang berbahagia, nyoe keuh naseuhat lôn tuan, keu tanggai 17 nyoe, jak laju, nya, bismillahirrahmanirrahim, neueu laju toh nyang beutôi nyan, tapi nyang bèk tamupake. Soe nyang duek, ka duek, ya. Kemudian kopi, ya. Ada nyang ka piléh. La ilaha Habéh tateukeubi nyan keu masa tameungadu bak Allah. Tapeugah bak Allah, tabeuet jaroe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ka trok malam nyoe malam uroe raya, ya Allah. Malam peumeurdeka ulôn dari apui neuraka, ya Allah, peumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah. Hai lôn keu apui neuraka droe, ya Allah. Apui donya, hai lôn keu, ya Allah, tutong keunoe beungoh ngon kompor, sampoe inoe malam mantong, hai buda kumbong, ya Allah. Buda apui neuraka droe, hai lôn keu, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Geutanyoe desya lôn ngon droe, ya Allah, tinggai seumayang lôn, ya Allah. Leubeh-leubeh lôn geuji kujeuet, ya Allah, hana seumayang. Watèe kujak kuliah, watèe nyan bak Politeknik, ya Allah. Jak poh sideungoe lhèe, ya Allah, woe sideungoe tujoh, seumayang ata-ata, ya Allah. Watèe kuseumayang, ya Allah, pakai baju bakso oleh awak nyan. Han kupajoh traktir, ya Allah. Ikei cit nyang kupreh-preh. Oh Tuhan. Yoh gaji-gaji kujeuet, ya Allah, kutrok bajèe keutat-keutat that, siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han kusoe daripada gob soe awak. Nyoe bak droe kupeugah, ya Allah. Na nyang pernah, ya Allah, juga kusoe cukôp beunta, ya Allah, ukuran kusoe beunta, na nyang teubiet. Kan na nyang teubiet, ya Allah, aneuk tuha teubiet. Oh Tuhan. Yoh gaji-gaji, yoh gaji, ya Allah, aneuk kusoe ulèe, ya Allah. Watèe nyan leubeh kurebonding. Neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Leubeh-leubeh ka lheueh kumeukawen, ya Allah. Seuring that-that, ya Allah, kubeuteunak lakoe. Nyan keupeue na beuteunak? Teumeunak. Ijih teumeunak meunyoe sigoe, teumeunak meunyoe ka le ka beuteunak. Lagèe tanyoe pelara manok, meunyoe pelara saboh, meunyoe ka le ka beuteunak ayam. Sampai brek keu lakoe-lakoe bangai. Keu lakoe-lakoe bangai, ureueng inong keu lakoe-lakoe bangai, sok brat bangai. Ureueng thon. Keu lakoe bangai, mai lakoe han sôk. Nyoe keu lakoe, akan dipeugah bangai, bukan tengok ke, brat. Ya Allah. Neupeuampôn desya lôn, ya Allah, meunyoe ka neupeuampôn desya lôn, ya Allah, bèk tuwoe, neupeuampôn desya ureueng syik lôn, ya Allah. Neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah, dikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Neupeulahé lôn u donya, ya Allah, sampoe operasi geublah pruet, ya Allah. Habéh péng nyang kujeuen juta teungoh watèe nyan, ya Allah. Neupeulahé lôn keunoe u donya, neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah. Nyoe ka neupeuampôn desya mak lôn, bèk tuwoe neupeuampôn desya ayah lôn, ya Allah. Hana tuwoe dua kolor bak neuh. Oh, boleh malam lah pada kak. Ya, beri gula lôn, ya Allah. Biar lôn bak jalan droe, ya Allah, tapi lôn kon bak jalan droe, lôn jak bak jalan pemerintah. Oh Tuhan. Nyoe ka neupeuampôn desya bapak lôn. Bèk tuwoe neupeuampôn desya mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn mata akai. Geutueng lôn keu peulintèe. Mak tuan lôn mata akai geujak bak lôn, ya Allah, lalu mueng lôn geuh. Neuganggap lé peulintèe, keu lôn anggap lôn aneuk droe. Sabe lalu mueng lôn, mita gutèe. Oh Tuhan. Nyoe ka neupeuampôn desya mak tuan lôn. Bèk tuwoe neupeuampôn desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia. Hukôm keu akai gobnyan, ya Allah. Lakoe kubu nyang kupeugah hana meupeureumeun. Ayah tuan lôn nyoe hana geujak mita, ya Allah, hana inoe geujak bloe pat laén. Lhèe goe ka kumè, peue nyang awak kutrok, ya Allah, bak ayah tuan, bak lakoe, bak lôn peugah bak até hana pulsa. Hana meugeubreungon, ya Allah. Dak meudupeue ayah tuan lôn lagèe nyan kan akai, ya Allah, uroe jih kon ngon aneuk, lôn meukawen ngon gobnyan. Tuhan, neupeuampôn dosa ayah tuan lôn, bèk tu'oh neupeuampôn dosa aneuk lôn, ya Allah. Lam puasa, ya Allah, na puasa, baju sahur na buka, na puasa, dan ipeungeut lôn, ya Allah. Ai dai peungeut gulubu, ya Allah, gulubu, sebab akai jih ka bangai akai lôn awai. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn, ya Allah, sidroe teuk bèk tu'oh neupeuampôn lakoe lôn. Lakoe lôn lupa bak droe, ya Allah. Seulama puasa keunoe 30 uroe, lhèe uroe tok geupuasa. Lhèe buka tahu kèe-kèe lagèe lawan lagi nila. Ha. Nyan kan? Tapi mana tu sibuk sampai tunjuk HP. Ya, utang tu. Dah. Nyang lagèe nyan tameungadu bak Allah, beureum ru ie mata. Nyoe ie mata nyang ru nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba? Nyan keuh. Watèe geutanyoe tamong lam neuraka keunoe, geucok ie mata nyan geupeuek ateueh ureueng nyang tiek, beureum geupeuek. Keunong bak ulèe, geupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Iteurimong 3 minggu lam neuraka. 3 minggu lam neuraka, beuna ka. Oh, beuna beutôi iteurimong. Beuna kaki, beuseuring kaki, ya. Teuma na malam uroe raya cit jalan, maka payah lagèe lôn ka bunoe kareuna rayeuk pahala jadi ureueng kriet. Mana cit ureueng inong lancok uroe raya geuti malam uroe raya. Tapi kan masalah nyan masalah laén. Tapi geucit-cit nyang plueng rumoh nyan. Raya geuti. Geuti. Lakoe paléh. Kalau takue akai geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan jitampong cit lé malaikat. Tapi watèe geupeuek lam neuraka keunoe, lagèe geupeuek peurtama. Apa-apa nyang laén meunyan. Nyan. Meunyoe meunan, cit neukalon asai rayeuk pahala Iblih luar biasa digoda manusia. Manusia sampai roh teuh. Maka malam nisfu Sya'ban nyan. Rayeuk pahala malam nisfu, tapi payah that roh geutanyoe bak malam nisfu, beuroh geutanyoe lam kawan ibadah. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, dubna keulebihan malam nisfu Sya'ban nyang laén. Nabi geutanyoe gadôh malam nyan. Na ureueng peugah rakan geutanyoe? Mandum galak nyoe. Ka. Nah, sini nyoe nanti, nyoe dawa ju. Ini nanti dawa. Abdul Somad 1 jam dawa. Mau tu dah, mana kele jam, 2 jam tu. Abdul Somad 1 jam dawa, nyoe apa ya? Ini pulang-pulang ibu-ibu je lah. Abdul Somad hana woe bak hotel pih, Abdul Wahid hana woe. Abdul Somad mé, mé. Ka pih lam masjid, papa tak tentu ulang-ulang mé. Hana tak jadi. Ka deungoe lé lôn, hana deungoe lé. Malam nisfu Nabi tanyoe gadôh rumoh. Nabi tanyoe teungoh geuéh ngon Aisyah, peurumoh geuh. Siti Aisyah, peurumoh Nabi, aneuk Saidina Abu Bakar. Nah, jadi Nabi tanyoe keu Abu Bakar ka meulapéh ni kan? Nabi pun meulapéh. Yang pertama sahabat, yang kedua yah tuan, ayah Abu Bakar. Aneuk Abu Bakar, Nabi. Rupanya Aisyah nyoe, ya, Siti Aisyah nyoe, tari that ureueng. Siti tari that. Nabi sampai neuhôi, "Ya Humaira," itu panggilan Rasulullah, "Ya Humaira." Apa ya Humaira? Wahai yang kemerah-merahan. Rupanya Siti Aisyah nyoe kulét geuh putéh kuneng meujampu mirah. Mana ibu? Hai meulagu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah. Nyan keuh bungong siula indah lagoina. Lagèe Meunyoe jumpa keu meukuneng, ureueng Arab, kulét ureueng Arab nyang leubeh nyan, meukuneng, putéh kuneng, meunan. Meunan ureueng Mekah meukuneng ka meumirah. Meusti lagèe peurumoh ureueng nyang putéh, ci jak lam uroe, ka mirah kan? Ha, teuma meunyoe jak itam tadi jak lam uroe, biru dongkor ni. Buka, entah jak inang ureueng itam. Inong itam, puyo ni. Ka, rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi teungoh neuék ngon Siti Aisyah malam nyan, malam nisfu Sya'ban. Rumoh Nabi nyan teumpat dah. Di Madinah, di Madinah ni bak kuburan Nabi jinoe kan. Nah, meunyoe nyoe kuburan Nabi, lah kat nan nyoe kan. Raudhah meunyoe jinoe nyan lam meuseujid. Nah, Raudhah nyan. Raudhah nyan keubun syurga. Rupanya keubun syurga dua boh. Pat dua boh teungku, di akhirat saboh, di dunia saboh. Pat di dunia, lam meuseujid. Lam Masjid Nabawi nyan, na raudhah, na damé, na ileung ambar ijo bacut teungku. Nyan keuh na raudhah. Ilôn uroe nyoe watèe lôn tuan jak teungku kan. Lôn kalon hana lôn teupeue sidroe lôn tinggai. Lôn kalon ureueng jamang keunan meutulak-tulak ka aja. Ingat lôn nyoe pasti teumpat istimewa, pakon ureueng meutulak-tulak keunan. Ka keunoe kalon sidroe ureueng itong awak-awak Arab nyan lé, ureueng kaya ureueng, lé awak Turki. Lôn dong di likot jih. Lôn dong meunan. Arab dua jeuem dong, bukeuh meunan. Itulak lé lôn, maju lé lôn langkah. Siap lé dong, lé nai lôn ka nai keu ureueng nyang ubé raya, ka keubah ulôn nyan ureueng Nabi lôn. Wah, pih, meutulak-tulak. Watèe meutulak-tulak. Ka dua cendok keunan lôn kalon na tulésan kaligrafi bahasa Arab. Ya, meutuléh, meucucu bacut tulésan. Meutuléh meunoe. Mim, barang tuléh ka tuwoe lôn. Ha. Meutuléh min baiti wa min mimbari. Meutuléh min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah. Ha, nyan meutuléh. Saban tulésan di watèe nyan, bak kaligrafi. Min baiti wa min mimbari. Watèe lôn baca lôn, karena meutuléh meucuet-cuet bacut tulésan kaligrafi dan nyang tuléh tulak-tulak lé gob. Lôn baca meunoe, mim mimbari lôn baca, mim mimbari raudhah min riyadhil jannah. Rayeuk lôn meusu, geumeusu ri likot lé ureueng awak Arab nyan cit. Ha. Ipeugah la, ipeugah, min baiti wa min mimbari. Oh, min baiti di antara rumahku. Ya, min baiti di antara rumoh lôn kheun Nabi. Wa min mimbari, dan di antara mimbarku, na mimbar di lam saboh. Raudhah min riyadhil jannah, itulah kebun syurga. Sampai lôn tanyong bak awak Arab nyan, "Aina baitin Nabi?" Lôn tanyong, "Pat rumoh Nabi?" Huna ipeugah, itu nyoe keunan nyan. Nyan bak kubu Nabi. Nyan, huna. Lôn peugah bak ureueng Arab nyan, "Fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah?" Lôn tanyong bak nyoe, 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 nyoe keubon syeuruga, nyoe raudhah. Na'am, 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 ipeugah. Nyoe, nyoe. Oh, nyoe keubon syeuruga rupanya. Nyang keujeuet soe mantong nyang peureulèe keuneuk tamong lam keubon syeuruga nyang na di akhirat, tamong ilèe lam keubon syeuruga nyang na di donya, nyang di Madinah, neumita péng neujak. Neujak ka useuha. Neupeugah lé Nabi, nyan, neupeugah lé Nabi. "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafa'ati." Soe mantong man zarani nyang jisaweue lôn, kheun Nabi. Soe mantong nyang saweue lôn, nyang saweue lôn, jiziarah lôn, kheun Nabi, makna ziarah saweue Nabi. Nyan peugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti," óh lheueh maté lôn, óh lheueh wafat lôn, kheun Nabi, nyang ka hana lé lôn. Nyan faka'annama zarani fi hayati. Saban lagèe ka jisaweue yoh udép, yoh udép lôn, kheun Nabi. Nabi ka hana lé. Tapi tajak bak kubu Nabi jinoe, saban lagèe ka saweue Nabi yoh mantong udép, kheun Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti." Soe mantong nyang saweue lôn óh lheueh hana lé lôn, nyoe watèe ka wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafa'ati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih, kheun Nabi. Nyan geupeuwajéb. Peue makna syafaat? Pertolongan. Meunyoe ka jih ka jisaweue lôn, wajéb ateueh lôn jak bantu jih nyoe di akhirat. Nyan. Na peureulèe beubantu lé Nabi. Ha, jak saweue Nabi. Ya, jadi tamita tauseuha beutateumé jak keu nyan. Dan meunyoe taeu nyoe di Aceh uroe nyoe sang, Bék tapeugah 90%, 85% ureuëng Aceh ék geujak u Arab. 85% ureuëng Aceh ék geujak u Arab. Pakon lôn peugah ék? Cuma tanyoe ngon, tanyoe bak ureuëng inong nyoe lakée meu'ah, tanyoe bak ureuëng inong nyoe na hawa neujak u Arab. Na hawa jak saweue Nabi, hawa, na hawa jak u Tanoh Suci, hawa. Tapi watée tanyoe hawa, hawa. Tapi watée na péng, sambông depu lagée. Watée na péng, bloe na barô lagée. Watée na péng, bah kubloe kulkas kan, bah na péng, bah kupeugah ngon beliau. Meunyoe nyan cara kan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom jak. Kan han ék, ya, nyoe han ék, cit ka lheueh han ék. Uroe nyoe meusti tajak umrah, bék tajak haji, tajak haji uroe nyoe trok 25 thon, payah tapreh kan? 25, jameun lôn 8 thon lôn preh. 25 thon tapreh uroe nyoe, na nyang 30 thon tapreh. Meusti tajak umrah, padub ongkoh umrah? Na nyang 25 juta umrah. Nyang pat nyang po travel jak umrah, nyang bak caleg. Nyang sinijak nyang bak raya nyan jeuet jih nyan. El Hanif nyan nyang po travel lah. Ceurita nyang lôn kalon bak travel nyan, lôn sering lôn kalon di Samalanga. Lôn jak-jak bak dayah Samalanga, lôn kalon inan meutuléh nyan. Na nyang model 23 juta, na nyang model 20 juta, 25, na nyang model trok 16 juta. Nyang 16 juta, trép bacut tapreh, nyang 3 thon meunan, thon meunan. Ya, na nyang 25 juta, na nyang 26. Lôn tuan jak 2016 uroe sa, 26 juta kira. Inan bak bin Daud itu inan, bak jeuem raya nyan, istimewa that teumpat. Meunyoe 25 juta, 26 juta, cit ka lheueh hai. Kon hai, Honda peduli meunyoe. Nyang Honda Nmax nyan 30 juta leubeh mah. Ha, kan Honda Nmax 30 juta, nyang Nmax Honda raya. Ongkoh jak udeb tajak umrah 25 juta. Bukan hai. I rumoh droe Honda lhèe boh. Honda yah saboh, Honda aneuk jai sikula. Tapi sikula aneuk droe nyoe dum na habéh péng. Muthon tapi kuliah. Tapi meunyoe keubah péng untuk jak keunoe keucil, hai, tak ada. Dek na péng dum na lima tapeugah pageue rumoh droe nyoe. Dum na péng tapeugah keudè dan sebagainya. Nyan, tapi bak jak u Tanoh Suci, hana péng. Apa? Ya, kriet that. Meunyoe bukan lé, meunyoe kan hai jak itu kan memang kriet that. Hai ka gadôh kriet, timoh lé jak. Ya, droeneuh ureueng inong na jeulamé jameun pulo jibri. Jeulamé awai geuba lé yah, dah lheueh ka 17 boh aneuk miet ngon jeulamé nyan. Pulo jeulamé nyan, tamah jeuet ureueng laén, jak laju ngon yah. Ka jak keunoe beuji. Bèk jak bloe-bloe Honda tawoe jih, ka jak. Alhamdulillah, padahai Honda nyang ka na tapulo. Tapulo Honda nyang ka na, tajak jeuet, kadang itu tambah, lakèe laén bak Allah, tapi beuraya. Malèe tu, buah na tu malèe tu. Awak Arab na ibu sakét. Sampai-sampai nyan. Sampai-sampai nyan ni, buah banyak awak nyan, sampai-sampai tu, kalau lepuh, buah juga. Buah je tu, nak ganti, buah ada tengok-tengok tu, kabar. Ya Allah, aduh, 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 ya Allah, aduh, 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 ya Allah, aduh, aduh, ya Allah. Ya Allah, aduh, punya buah, aduh, nota kau pulo. Jadi, pulo na Honda kau pulo, ya Allah, lalu kau pulo, ya Allah. Dibayu, ya Allah, dibayu. Dibayu, ya Allah, lalu, tapi lo aku tunggu Honda nyan, ya Allah, dibayu Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz. Tak pulo Honda dua boh ubat, lakèe nyang peuet boh ubat, ya Allah. Mang jadi dibayu, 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 lu baru lakèe, ya. Lôn ka lôn lakèe bak Allah. Ilôn dua peue lôn lakèe dan dua peue geubri lé Allah. Hana lôn lakèe. Ada Abdul Somad lakèe bak Prabowo lôn lah. Abdul Somad dua macam lakèe bak Prabowo, meunyoe jeuet Presiden Prabowo nyang pertama Abdul Somad bèk jiundang u istana, nyang keudua bèk jibri jabatan meusipeue pih keu Abdul Somad. Nyan, nyan jak-jak, nyan jak dakwah. Ilôn ya Rab, bak Allah lakèe dua macam. Lôn duek lam Masjidil Haram keu bri Ka'bah, watèe na dua ateueh, dua ateueh lam Masjidil Haram, keunan tingkat nyan ni. Lôn duek, lôn kalon, lôn peugah, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, neubri lôn, ya Allah, beukaya, ya Allah, beukaya, ya Allah." Ilôn nyoe gaséh ka lheueh rasa awai, ya Allah, ka lheueh kaya, ya Allah. Neubri beukaya, ya Allah. Beukaya lôn, ya Allah, beu-ék kuba ureueng-ureueng nyang paleng kusayang, ya Allah, beu-ék ureueng nyang paleng lôn sayang, beu-ék lôn ba bak depan nyan, ya Allah. Nyan lôn lakèe watèe lôn jak haji, 2014. 2016 lôn gisa lôn. Sampai lôn kujak watèe nyan toke-toke bot lôn ureueng iji. Muridi, lôn tuan Muridi meukeuluwarga, na keuluwarga empat lôn laén. Nyan, empat lôn bak teumé. Watèe lôn jak dari Idi, dari Idi lôn tuan jak watèe nyan, toke-toke jak, toke lôn jak. Toke-toke meukat, meukat mu, nyang toke meukat lagak, mandum toke-toke rayeuk, nyang toke keudong-keudong. Watèe teungoh lôn jak lam Masjidil Haram, lôn tunyok keunan bak jeuem nyoe, bak jeuem raya, bak toko nyoe kan, bak mall nyoe. Meunyoe Arab bintang dikeue, lôn kheun bak toke nyan, "Hinan padum taéh simalam?" Ikheun toke nyan, "Nyan taéh minggu nyan, meuhai-meuhai that, awak héb-héb éh nyan." Nyan mungken sekitar 20 juta simalam, ha, nyan. Buat taéh nyoe nyang anggota dewan nyoe dari idéh, nyan. Meunyoe anggota dewan mungken éh nyan. Lôn peugah padum cit ulang lom, sekitar 4 juta. Lôn peugah meunyoe 4 juta simalam, nyoe po gampông bak mita péng ukeue nyan wéh. Paleng bong lam kawan nyang keu lôn beutôi nyoe. Ho, kubong-bong droe lam tanoh suci nyoe. Kupeugah lôn nyoe watèe kugisa ukeue nyan wéh. Rupanya watèe 2006 nak keuluwa jak umrah, ya, inan wéh. Inan pih wéh. Masya Allah. Ingat watèe lôn, ya Allah. Bit lagèe lôn kheun jameun. Nyan, gisa lom Allah nanti. Nyan, kan. Nyang keudua, lôn peugah, "Ya Allah, neubi beuék lôn ba ureueng nyang paleng lôn cinta, ya Allah." Nyan tu, kan. Uroe cewek kah? Apa cewek nak ni cewek? Hah? Nak ureueng cewek dulu. Kak, ureueng nyang paleng lôn sayang ngon ahli meutuah ilôn, manyak kah hana ureueng chik lôn. Manyak kah lôn ka hana ureueng chik, tinggai ngon gurèe lôn. Gurèe, Teungku Sulaiman nyan geuh ureueng Arakundo, geubeuet dilheueh di Jeunieb. Jadi lôn beuet bak gobnyan trép, lôn beuet bak gobnyan manyak kon sajan gobnyan watèe geubuka dayah sideh. Lôn peugah bak Allah nyan, gobnyan paleng lôn sayang. Idéh i Arab lôn telepon nyan, sabé-sabé lôn telepon. Abi, abi lôn, neujak keunoe abi lôn preh droe. 2016, 2014 lôn jak lôn woe, 2 thôn lôn woe, 2016 lôn beurangkat lôn ba gobnyan sidroe. Lôn tanggong tiket gobnyan kamoe. Lôn peugah bak gurèe, "Abi, nyoe beudôh beurangkat, kamoe jak u Arab lom, abi neujak." Geuseuôt hana péng, hana payah péng droeneuh abi, lôn tanggong. Tiket-tiket, bajèe-bajèe, dum peue lôn tanggong, lôn peugah, "Droeneuh tiket silop lah." Lôn mat bak jaroe geutrok bak Ka'bah keudéh. Bak Ka'bah lôn bahu-bahu gobnyan bak Ka'bah. Geuklik u wilayah geuwa lôn-lôn dikeue Ka'bah. Tuan meuseujid ka meuninggai. Nyan. Nyang mulai keu ka troh lagèe nyan. Hai kon huköm ayah dah. Lakèe-lakèe lôn bak Allah, lôn lakèe beuék lôn ba ureueng nyang lôn cinta. Duna ureueng beuet tu. Hai bang tumbong nyang lôn peugah nyoe na lé nyoe. Duna ureueng beuet-beuet hai dikeue ba gurèe. Péng kok jai tu. Jai lé-lé. Kok jai péng ba gurèe dikeue keunoe suci. Dah keunoe mirah ba. Nah, keunoe mirah, keunoe anu, ba pupuk keunoe. Keunoe suci ba. Bukan, pupuk keunoe. Teungoh lôn peugah nyoe peugah lôn kan beutôi. Nabi, rumoh Nabi di sampéng masjid. Jameun nyoe meuseujid, nyoe rumoh Nabi. Jadi Nabi teungoh neuéh ngon Siti Aisyah. Ka teungoh malam, ka teungoh malam. Di Siti Aisyah barangkapeue teubalek meunoe bak geuchik, hai nyoe geuéh sajan Nabi bak geuchik jaroe ka di dada Nabi ni kan. Hai lakoe bak nyoe sampéng. Teugeutiek jaroe Siti Aisyah keunan dada Nabi, keunan dada Nabi meusab-sab, geutiek dada Nabi lagèe meuculok jaroe lam kulkas nyang ban lakoe geuh di Siti Aisyah. Geutanyoe malam teugeutiek jaroe keunan dada lakoe teugeutiek, teugeutiek bak nyan pot pobri pun nyan. Tu'um dada. Hai uroe gok ya, kunuhun geuh, u peunyang. 20 bak lé u turon, 20 bak u, bak u, nyang ka sambông, kaca bak u, nyang ka sambông, nyang na, nyang ka peudong, lheueh ka peudong, nyang ka peudong. Nyang ka peubah nol, 30 bak u, siap ka peubah nyoe, lé tu, ho, tu, bungkit tu. Nanti bayang tu, sampai lé tu, ho, bungkit. Apa dia yang ada malam? Tak perlu orang manok, kan setengah matang, lewat matang, bungkit tu. Di Siti Aisyah, anu deungoe lé, ha? Di Siti Aisyah peurumoh Nabi, malam nyan teungoh geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen, geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteumé sapat. Watèe hana meuteumé sapat, peureulèe teukeujot. Ban teukeujot geukalon uneuen, geukalon wie. Ka na lé Nabi, ho ka Nabi. Nyan kamoe susah ka ya. Ho Nabi ka teungoh malam. Kok susah ka dalam kok? Tu dah, tu dah, tu dah, tu dah. Nyan. Nyan dekat Nabi. Kalau lagèe model nyang bansa, ka model malam, ka hana lakoe, ka dekat lakoe, ka lakoe, ka dekat lakoe. Beudôh Siti Aisyah teujeuet dong lam seupôt buta singai geuho, tajak ho Nabi. Beudôh nyang jeuet lam meuseujid. Geu lam meuseujid, lam meuseujid pih hana. Oh, ka kon ho geujak teuma hantom keujadian Nabi lagèe nyoe. Hantom barokon Nabi ka geujak hana geupeugah, tapi malam nyan ka gadôh Nabi. Beudôh Siti Aisyah meuingat ateueh ho tajak. Meunyoe meunan Nabi biasa meunyoe sering gadôh-gadôh Nabi, barokon meunyoe Nabi pih hana meuho, keudeh bak rumoh Siti Fatimah. Rumoh Fatimah, rumoh Saidina Ali, aneuk di Nabi. Kadang sikeunan geujak, jak peugah hai. Meunyoe bahasa nyoe, peugah hai peue tai kheun, curhat, keunan. Curhat. Kadang sikeunan Nabi jak curhat. Beudôh Siti Aisyah teubiet di lam seupôt buta meugeujak. Tapi bang ya. Tepat. Bersama langkah juga. Cepat cepat. Ha? Pendek. Ini pendek mau dia ke mana? Ha? Ya, pendek. Kalau mau dulu kemari. Pendek dari sini. Uji kalau na, nak itu banyak berdakwah, hanya dakwah. Ikan di luar dunia, meunyoe peureulèe deungon banyak, Abdul Somad dakwah, meunyoe Abdul Wahid, meunyoe dunia, meunyoe mimik, meunyoe bawa. Ini dulu. Meunyoe lu, meunyoe lu, meunyoe lu, ya. Ibu angin. Ubak juara watèe ipot angin hana meuteumpat, hana bak kayèe, keu lagèe nyoe ipot angin meuteumpat bak kayèe, ni boh ilok boleh lam minyeuk, jeuet minyeuk angin. Ya. Jadi mana nak ipot angin, jak tu bro. Lalu ya. Ha? Betul kenapa tu? Tak kado tu buka. Baru dia dengar. Rupanya trok beliau bak rumoh Siti Fatimah. Meugeudok-dok pintoe. Fatimah. Fatimah. Udah Fatimah. Buka pintoe. Eh, ada apa, Bunda? Na geujak ayah keunoe, aneuk. Ayah kan ngon droeneuh, Bunda. Beutôi. Tapi ka gadôh. Kok gadôh? Aduh. Bandum Bunda ka hana lé ayah. Masya Allah. Bunda Fatimah geupeugah lakoe geuh Saidina Ali. Bali. Fatimah geuh, kalon geuh. Bunda, ayah ka gadôh. Kemudian Saidina Ali geupeugah aneuk geuh Hasan ngon Husain. Sin. Ali geuh kalon geuh. Bunda aneuk tuah. Abu Syik aneuk muda ka. Bunda mandum teuingat ho ka teuma. Geukheun lé Saidina Ali. Lam meuseujid na neukalon. Oh, ka lheueh awai that lam meuseujid. Sebab Nabi biasa teugadôh-gadôh, mungkin Nabi sering Nabi meunoe, Nabi nyoe hana meuho geujak di meuseujid. Bahkan Nabi sering geu-iktikaf, ya. Jadi, ya, teugadôh Nabi, ya, teugadôh meuseujid. Teugadôh lakoe nyoe, uroe Jumat teugadôh meuseujid, alhamdulillah, pulang satu. Na nyang meunan teuntèe bak Teungku Imum, uroe Jumat jak u sinoe teuntèe bak Teungku Imum. Na teuma lakoe lôn beutôi Teungku Imum, seulama lôn Teungku Imum hantom na preh u sinoe. Rupanya ka keuh hana, keuh Saidina Ali. Meunyoe hana i meuseujid, deuingat Saidina Ali, oh, keudeh, tajak bak binéh bukét jih, hinan bak binéh bukét jih na kuburan, na jrat. Mungken Nabi keunan bak jrat nyan. Beudôh jak keu ramé-ramé, meujak keu beudôh Hasan Husein jak. Lalu teumpat api Hasan Husein. Hana miet kan? Di samping nyan, Siti Aisyah. Samping nyan Fatimah. Ikut that Saidina Ali. Maraya Rasulullah Pak, ikut Saidina Ali. Rupanya beudôh jak itu meunan troh meunan bak sagoe bukét nyan. Geukalon deuh cahya mirah, hu, meuceurelah tumboh keu luwa awan. Rupanya Nabi tanyoe ngon teupot meucahya. Ya. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul tu'adzibhum, ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'adzibhum, meunyoe neuadeueb awaknyan, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droe, ya Allah. Nyoe geutanyoe nyoe hamba Allah, hamba Droe, ya Allah, meunyoe neuadeueb kamoe, ya Allah. Neukheun lé Nabi, meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah, hamba nyan. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, ya Allah, umat lôn, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang Maha Mulia lagi Maha Bijaksana. Rupanya Nabi teungoh meudoa, geubeudôh Saidina Ali, geumat Nabi, geupeubeudôh Nabi, watée geubeudôh bulu bak Nabi, rôh ie mata teungoh geuklik, geulakée amphon keu geutanyoe. Lé Saidina Ali, tanyong lé Siti Aisyah, "Pakon ya Rasulullah, teungoh malam neujak keunoe, hana neupeugah meusikrek haba bak kamoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Alah, tapeumeu'ah lôn. Teungoh malam bunoe troh atani Jibrail, ka troh Jibril bak lôn." Rupanya trok malaikat Jibril jak peugah Nabi nyoe, "Muhammad, kum, beudôh." Teungoh malam jibeudôh Nabi. "Beudôh Muhammad, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuet jaroe, beuet ulée. "Wasalli," seumayang Muhammad, geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuet jaroe dan ulée gata u langét. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue beuet ulée u langét, geuyue tangah u langét. Geuyue meudoa Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ma hadhihil lailah ya Jibril?" Peue malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. Ban tujoh lapéh pintoe langét geubuka. "Wa abwabur rahmah." Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. "Wa abwabul maghfirah." Malam nyoe malam geubuka pintoe peungampon. Nah, raya that malam nyoe, malam nisfu Sya'ban. Geubuka ban tujoh lapéh langét, geubuka pintoe peungampunan, geubuka pintoe rahmat keu umat gata. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'. Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Watée geukheun ubena desya umat gata, héh, keuthém Nabi nyoe seunang that até, karena Allah geupeuamphon desya gata. Ya, fayaghfirullahu ta'ala li jami'. Allah geupeuamphon mandum desya umat gata. Man la yusyrik billahi syai'an. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah, nyang geupeuamphon nyang hana syirik. Ya. Maka syirik nyoe nyang nyoe. Syirik lhée macam. Adakala syirik nyan, meunyoe basa nyoe rhot keu kafé nyoe, na lhée macam cara rhot keu kafé nyoe. Nyang peurtama syirik ngon peurkataan, ngon babah. Nyang keudua ngon iktikeuet, nyang keulhée ngon peurbuat, lhée macam. Adakala kon ngon babah, ngon até dan iktikeuet, adakala kon ngon até bak tapeubuet nyan. Sidroe ureuëng geuseumah-seumah patong, geukheun lam até, hana kuning bu, hana jeuet mayang-mayang nyan, hana jeuet bak seumah-seumah patong nyang mayang-mayang. Adak kan hana taniet ngon até, rhot keu kafé. Nah, nyang ngon buet. Adakala cit taniet iktikeuet, pulang taniet iktikeuet. Nah, apalagi beliau nyang hana ileumèe tauhid, toh that-that keu kafé. Cukup toh keu kafé. Contoh nyang paleng toh, jadi nyang sering haba takheun nyoe, uma hana ujeuen-ujeuen, katéb hana ujeuen. Pane jeuet padé, maté padé mandum, ubena maté, ubena padé ka abéh maté, hana ujeuen Tuhan maté. Nyang lagée nyan ka iktikeuet maté padé hana ujeuen, meunyoe seucara tauhid ka lagée. Pakon nyang peuudeb padé kon ujeuen, soe cit Allah. Hana musti na ujeuen udeb. Di Arab, di Arab ujeuen ujeuen. Tapi bak kurma udeb di Arab. Ya, lôn ka ujeuen di Arab tu. 2014 lôn tuan sigoe ngon Abu Pèe Basi. Na kan ngon Abu Pèe Basi? Abu Pèe Basi, Abu Pèe Basi ngon keramat kan. Rupanya huköm that that, ubak dia bak nyoe, leupah huköm di Arab lah, huköm ipot angén, angén huköm tu. Huköm that that. Watée keunoe huköm nyan lôn tuan jak ngon Abu. Ilôn na kardôh-kardôh bak jalan, ka lôn cok, lôn tôp mata uroe bunoe lôn ma, di huköm that that. Maka ulôn sôk kacamata lôn, tak silau hati nyan. Sampai lôn kheun bak Abu watée nyan, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Lôn kheun bak Abu Pèe Basi. "Beutôi Abu na, tapi langka keunoe. Nyan na sithon sigoe keunoe." Sithon sigoe ujeuen, masya Allah. Sithon sigoe ujeuen. Ini baru 2 buleuen, 1 buleuen hana ujeuen ka susah. Di Arab sithon sigoe. Sampai lôn kheun bak Abu, "Uma, lôn dum na sukong Abu, payah teumoe ka ujeuen na Abu." Nyoe ka Abu, nyoe ka. Ha, kan buleuen jak laju lôn peugah buleuen, ka Abu peugah buleuen, sira jak laju. Kan lôn peugah Abu hana meudoa. Hai lôn kan lôn meudoa, lôn peugah nyoe sampai ka meulakée doa, ka ujeuen bunyi keu Abu. Tapi rupanya dia keu nyan, na 3 minggu, dah hana trok 3 minggu. Itu dia ujeuen dia. Itôh ujeuen dua droe, itôh ujeuen ya. Warga bangga. Ha, itôh ujeuen uroe peuet Teungku meubré-bré ujeuen. Keu singoh Teungku dua itôh ujeuen. Ban lôn cakap bak Abu meucakap ka itôh ujeuen. Ilôn sampai malam nyoe pikiran lôn, lôn pike nyoe soe keuramat, peue Abu peue lôn. Hai meunyoe Abu cit ka biasa, kadang lôn sidroe-droe. Bukan, nyan, di Arab hana ujeuen, tapi timoh bak kurma. Malah di bak kurma nyan, meunyoe seuring ujeuen, sikrok boh. Maka bak kurma payah udeb bak nyoe. Meusti na neupula bak kurma, meusti bak gampông nyoe na neupula bak kurma. Meunyoe ka meubungong, neucok plastik neuseulop jih, bèk keunong ujeuen. Meunyoe keunong ujeuen brôk. Ya, kata aneh tu, bukan Allah. Nyang keunong ujeuen brôk. Itanyoe watèe hana ujeuen brôk. Ha, balek-balek kepada Allah Taala. Meunyoe meunan mandum watèe geupeudeb oleh Allah. Hana musti keunong tanoh, nyang hana keunong tanoh geupeudeb kepada Allah. Na keuh watèe timoh bak kayèe macam kepada Allah. Nya, meunyoe meunan Teungku, nyan keuh jih dikeue lé that. Bahasa rhot keu kafé nyoe mudah that, apalagi meunyoe hana ileumèe tauhid. Cit ka lheueh peugah keupada Jibril bak Nabi nyoe, "Hai Muhammad, mandum geupeuamphon desya keu umat gata, keucuali nyang syirik." Geutamah lom lé Jibril, "Illa man kana sahiran." Na lom Muhammad umat gata nyang han geupeuamphon malam nyoe, ureueng nyang peulara sihé. Ureueng peulara sihé. Nyang sihé Teungku jameun teuga that sihé. Masa Nabi Musa jameun cit teuga that sihé. Sampai icok peue nyang na itiek jeuet keu uleue, sampai geudroe geucok tungkat Nabi Musa. Bak Nabi Musa kon sihé, kheun mukjizat. Geucok tungkat Nabi Musa, buang geutiek. Ubena uleue-uleue ata ureueng sihé, peue ingat lé tungkat Nabi Musa. Nyang keuneuk nyan talo sihé, maka di, adak bak nyoe jameun teuga sihé, budak daerah nyoe sihé, tapi ureueng nyoe hana boleh, bukan talo ngon internet. Sihé nyang payah bèk darah ék, internet darah ék, pi beudé. Lam WC taduek lam internet nyoe, pi beudé cit peue nyang meunoe. Tatuléh www.meunoe.com, ureueng darah meunoe pi beudé. Meunyoe meunan nyang na sihé, ureueng nyang peulara sihé, Teungku, han geupeuamphon desya brat rupanya. Sihé nyan iwoe keu syirik cit mungken. Tapi han geupeuamphon desya. Soe lom jimiyueb sihé? Nyan, au kahinan, kahen. Ureueng meukahen han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Nyan doa kahen. Kon meukawen, meusalah. Kahen. Ureueng kahen, ureueng nyang peulara jén, ureueng meuhôi-meuhôi jén, peuglôb lam tuboh na. Laén ceurita jén di teumang keudroe. Lagèe bak dayah ka na nami teumang jén. Masyru' ibadat. Nyan jén teumang, kon ata tahun. Nyan cit jén peureulèe meukeubit, hai jén leubeh. Macam ka beda ayat kursi, hék baca hai jén leubeh. Nyoe kon geusaja geupeulara jén. Keunan model lagèe mah contoh na. Ureueng teut model ladôm geucok apui, ya. Geuteut sampai keulieng, model keuboh macam. Oh, geuteut sampai keulieng sikilo. Ukuran asap jibeudôh, kaméng imoh bèe lagèe jih. Kaméng lagèe jih, nyan asap sampai keulieng sampai lom. Ladôm model putéh nyan macam tu. Teut nyan geumeuhôi. Geuduek paléh ija mirah bak ulèe, keunong rukok lam gara mirah dua bak, kupi pét hana pakèk taka. Geujeuet nyoe. Pasti teuma nyang meugeumeubuet tu. Bacut ibarat ngon bacut siti. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiet. Beuputéh muka, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, pat teucok. Ka oi saboh keubiet, beuputéh muka, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, bukan tacok semprot corona. Nyan, dia model nyan. Nyan ureueng peulara-peulara jén han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Nyan keuh meunyoe ka nyang ka peulara-peulara kiban yue teubiet. Hai teubiet bu ka ibu ngon that ngon lôn yue bak gob. Yue teubiet. Uma nyoe jén juga deungon agak-agak jén. Apa dia jén nyang ka gob? Nabi Adam teungoh mangat-mangat ngon Siti Hawa lam syeuruga, ipeuteubiet lé jén. Lam syeuruga ipeuteubiet pun luwa. Nyan tu pakai jih. Mungken tanyoe di luwa, tanyoe dalam cit tu beda. Tanyoe di luwa, mungken tanyoe di luwa lagi. Meunyoe lam syeuruga itu. Geuseuôt lé ureueng, "Hai Teungku, meunyoe han jak peukara jih, Nabi Sulaiman ngon jih beudoh rumoh." Beutôi nyan, nyan cara neuboh bah lé. Nabi Sulaiman geumeungon ngon jin. Tapi meunyoe jin masa Nabi Sulaiman, jin afrit, macam jin nyan, di bawah pimpinan Nabi Sulaiman. Geuboh atô lé Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman boh atô jin. Geutanyoe jiboh atô lé jin. Nabi Sulaiman geuboh atô jin. Bak saboh watèe Nabi Sulaiman keuneuk peugah meuseujid. Watèe keuneuk peugah meuseujid, geuhôi ubé na jin lé Nabi Sulaiman. Trok bak jin afrit geuhôi, "Hai, keunoe jak, ubé na jin, sapat dulu." Ubé na jin meusapat. Kheun Nabi Sulaiman, "Nyoe tanyoe peugah meuseujid. Beudôh awak kah mandum lôb lam laôt. Jak cok batèe nyang na lam laôt, batèe nyang gèt-gèt, peuteungoh tapeugöt meuseujid." Rupanya batèe nyang gèt-gèt lam laôt geukeubah lé Allah. Na peureulèe keu batèe licin peugöt, nong lam laôt. Batèe gèt lam laôt geukeubah, mutiara, zamrud, macam tu na batèe gèt-gèt, batèe mulia geukeubah lé Allah lam laôt. Rupanya geukheun bak jin nyan, "Beudôh jak beurangkat." Ibeudôh jin teungku jak nong lam laôt. Inong bak punggong laôt tadi, teuga jak inong jin. Jak cok batèe nyang phon peugöt meuseujid, peugöt meuseujid, peugöt meuseujid, peugöt meuseujid, peugöt, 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 peugöt. Rupanya watèe ka rab keuneuk lheueh meuseujid beuoh deuh, Nabi Sulaiman keuneuk habéh umu. Watèe Nabi Sulaiman keuneuk habéh umu, Nabi Sulaiman geuteupeue droe. Ya, Nabi Sulaiman keuneuk tinggai geuteupeue droe, ka lagèe nyoe awai-awai. Rupanya Nabi Sulaiman tinggai. Meunyoe maté lom, nyoe meuseujid han lheueh. Nyoe han lheueh meuseujid. Pasti hai ibadah lé jin nyoe. Beudôh Nabi Sulaiman geucok keurusi saboh, peuduek di keue meuseujid. Ha, keue meuseujid kan, peuduek keurusi saboh, geucok tungkat, bleueng, geubieng bak tanoh. Geumat tungkat. Geumat tungkat, nyang tinggai dari umu Nabi Sulaiman. Meusidroe dan lagoe neupeue jin, hana neupeue. Di jin dikeureuja uroe malam, dikeureuja ikan lé Nabi Sulaiman. Macam duek keurusi, nyan keuneuk, dijaga lé habéh, dikeureuja uroe malam. Udah dikeureuja sampai lheueh meuseujid. Nya, sampai ka lheueh meuseujid, watèe ka lheueh meuseujid nyoe, Nabi Sulaiman ka duek nyan. Ingat jin. Watèe duek hana beudôh-beudôh. Uteungoh geubuka nilai. Inyoe peugah hai jih. Ihôi kamu, kamu. Nak peugah kamu? Kamu nyang lam tanoh, ya, keunan buat-buat busu bak ka teungoh blang. Nyang kak-kak bintéh, ya. Oh, kamu kan kamu dan aku. Kamu rakyat itu, ya. Rakyat itu. Ya, beudôh ikheun lé jin bak kamu, hai kamu kah na tugaih lé. Ya, ka tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu jak nikah tungkat Nabi Sulaiman. Putôh tungkat. Watèe putôh tungkat, nyan keuh baru meukulét Nabi Sulaiman lé. Oh, kamu lah itu. Meuseujid kan. Nyan jeuet kamu sampai uroe nyoe tugaih kakak ai. Karena ikat tungkat Nabi Sulaiman. Ya, jadi jin masa Nabi Sulaiman. Jadi jin masa Nabi Sulaiman itu icok batèe ipeugöt meuseujid. Jin lawét nyoe batèe meuseujid bajôh jih. Jin jameun ipeugöt meuseujid. Jin tanyoe lawét nyoe péng meuseujid nyoe kon jin limpak nyan. Ya kan? Ah, lôn teupeue lôn panitia meuseujid gampông. Ah, watèe ibi péng bulan-bulan ikoh lé kawan nyan keu nyoe, keu kupi, keu kupi, bulan pun kupi nyoe. Ngon péng meuseujid. Nah, mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, ureueng meunan ngon jin kahin han geutueng doa malam nisfu, salam han geutueng doa malam nisfu, au musyahinan. Ureueng nyang bermusuh-musuhan, berdendam-dendam. Sampai hana peugah haba. Beo masalah, gara-gara partai kadang. Gara-gara musoh banyai laén, gara-gara nyan hana balik. Ureueng jih kan di Indonesia lhèe boh partai, Golkar, PDI, Ka'bah, lhèe boh partai nyoe, lhèe boh golongan hanco ureueng. Na teungku dayah salah piléh, hana meupiléh Golkar, roh meupiléh P3, teungoh malam dah bungkôh na asèe plueng. Gara-gara partai. Sampai hana meupeugah haba dah. Na atun mupake na adoe sampai hana gèt, boh trép teungku gara-gara partai. Keu adun bak adoe, ikam nyoe kon partai nyoe ka piléh kah kon adoe keu donya akhirat. Phon adoe, ilôn nyoe kon partai nyoe neupiléh kon adun keu donya akhirat. Rupanya sampai mupake hana gèt deh, pasti cok hana gèt. Beudôh Pak Geuchik teungku geukheun lé Pak Geuchik bak Teungku Imum, hau Teungku Imum. Awak nyoe cukôp le, nyang bagi dua, saboh ma, saboh yah. Tapeugah lé, kiban cara tapeugah, tapeudamé. Tahe awak nyan berdua, meunyoe teupeue jaroe. Beuda polisi jak bak aduen. "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, polisi." "Peue na polisi?" "Meunyoe na ureueng payah, malam Senin teungoh, malam ka meutuju." Wah, cara polisi, tanyoe buet malam Jumat. Ka malam Senin, ka jak mudi, rencana kamoe ureueng tuha, keuneuk kuman jaroe kah na ada waktu. Itu ada aduen, itu ada polisi, na ada merasa dalam listrik kampung. Itu ada polisi, dia kata, itu nyawa, malam Senin, jak keunoe alif ma, polisi. Beuda imum jak bak ada, weh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe na umum nyan, malam Senin, langkah meutuju." Tanyong lé adoe, "Peue na peugah, Pak Imum?" "Hai, rencana kamoe kuman jaroe kah ngon aduen." Itu lé adoe, "Kira Teungku Imum na ka meugrôp lama mulai." Tapi nyang ka kena macam nyawa mana sini, jak keunoe ka kali ma adoe. Sampai na geuduai. Oke, hana geuduai. Rupanya kata hana geuduai. Teungku bak uroe, siuroe, na uroe-uroe lé bui lam gampông nyan. Beudôh masyarakat teubiet lé bui. Meusapat ka adoe ngon dunia peuke lam kawan lé bui. Rupanya teungoh lé bui nyan, bui lé bui, iplueng bui saboh ubé lé, habéh gob ka adoe. Geureumoh itu gob adoe, bui jieu, ikak adoe, nyan mubalek-balek adoe. Na aduen lam kawan nyan. Rupanya leumbeng bak jaroe bui, bak jaroe aduen, jicok leumbeng mitôh keu bui, bunga, maté bui, tulak bui, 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 ipangke adoe, icok putôh rumoh sakét. Koma adoe lhèe uroe hana sadar. Sampai han sép rumoh sakét nyoe putôh keudeh ho bak rumoh sakét Cumutia keu ureueng nyoe. Sampai dudoe ka puléh adoe, icok adoe ipuwoe rumoh sampai gat kali dua nyoe hana pike. Buka lé cit hai gat kurang ilmu, gat buka lé bui gat lah. Dia pek kapreh lé bui yak buka. Hai buka lé memang bui. Bui nyang nyoe dua ribu. Geutanyoe beubui bugoe. Nya, ureueng nyang meuputôh-putôh, nyang meudeundam-deundam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Na lam Yahudi. Tapi apa habéh? Salam au mudmin khamrin. Ureueng nyang jieb minuman arak. Watèe tameuceukat keu minuman arak, lam kitab sabe-sabe arak, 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 geupeugah nyoe bah na daerah nyoe. Rupanya kon makna arak nyan beu-ie arak, tapi geukias, geukait ngon arak nyan mabök. Peue mantong nyang jeuet keu mabök, hana musti bak arak. Masôk ureueng piep ganja, ureueng piep sabu-sabu, nyang model lagèe nyoe, nyang model hirup lé cap kamè, nyang model beumabök. Nyan, jeuet bukan lam kitab. Kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok natijah, geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Meunyoe meunan hana musti yue nyan mantong. Peue mantong nyang jeuet keu mabök haram. Hana musti yue sabu-sabu mantong. Peue nyang jeuet keu mabök, peue laén jeuet keu mabök, pajoh lagèe nyan, hareuem. Nyan, ureueng nyang pajoh lagèe nyan mabök-mabök, ureueng nyan han jitôn doa malam nisfu Salam ureueng hana jitôn doa malam nisfu Sya'ban. Di antaranya, au aqal walidain, ureueng nyang durhaka keu ma keu yah. Ya, ureueng durhaka keu ma keu yah. Geutanyoe asai ka meuceukat keu durhaka keu ma keu yah, nyang meunyoe na aneuk sampéng ka teujukai, ka deungoe ibu hai. Nyang dakwa rumoh peugah bak aneuk, "Deungoe bak ibu belakang tu, ya, tak tolong." Jadi, asai ka meuceukat keu durhaka keu ma keu yah, khusus keu aneuk nyan salah. Teuntang nyoe nyang ka raya-raya, nyang ka na lakoe, nyang ka na peurumoh nyoe, teuntang na durhaka lé keu ma keu yah. Nyang mantong yah, mantong ma. Ureueng durhaka keu ma keu yah, maka hati-hati. Geutanyoe lam rumoh geutanyoe nyoe na padum droe ureueng nyang keuramat. Sineuk nyang keuramat lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Geutanyoe uroe nyoe nyang taturi ureueng keuramat, lakèe meu'ah, kon hana taakui ureueng nyang keuramat, cit keuramat. Nyang taturi ureueng keuramat lakèe dua buah, Abu Payamati keuramat, Abu Buta Krueng keuramat, Abu Ibrahim Waila almarhum keuramat. Geutanyoe keuramat. Udah nyoe ulama Aceh mandum keuramat. Ulama Aceh hana musti Abu Buta Krueng. Abu Paloh Gadeng nyan tu di Blang Beuladé. Keuramat Abu tu Blang Beuladé. Aneh nyoe di Kuching Aceh nyoe. Kuching Aceh nyoe tina Abu Blang Beuladé nyoe malam nyoe di Mubuet di tina di Mubuet. Tina nyan nyoe. Aceh yu, yu mujur. Abu di Paloh Gadeng keuramat, le that ulama-ulama. Teuma meunoe nyoe, hana deuh takalon lé nyoe, hana taduli, tapeugah di ramé ureueng tapeugah, tabu, tabu. Padahai meunyoe ureueng keuramat, adalah rumoh nyoe na ureueng keuramat. Soe ureueng keuramat lam rumoh nyoe? Nah, nyang peurtama, mak geutanyoe keuramat, yah geutanyoe keuramat, ka dua droe ureueng keuramat. Ureueng inong nyang ka na lakoe tamah sidroe teuk ureueng keuramat, lakoe ureueng keuramat. Nyan lakoe keuramat. Maka bèk keu nongkrong lakoe. Soe keuramat inong, "Alah, kalau meuseumayang, tapi keuramat di bawah mati, keuramat, keuramat." Keuramat cit hai, bang cit hai, keuramat guna bukan-bukan. Keuramat, seulama hana geupeurintah bak maksiet, wajéb taat. Meusé geupeurintah bak maksiet, baru gata bèk tatôb ulèe, tabuka ulèe, tatôb siluweue gata. Nyan baru hana patéh, nyan nikmat keuramat. Tapi seulama geupeugah hana geuyue bak peue nyang maksiet, hana payah patéh. Hana patéh, desya. Nyan keuramat pribadi, bèk salah. Kon keuramat mandum keu geutanyoe salah. Nyan, keu peurumoh gob kon keuramat. Peurumoh droe salah. Ha, nyan meunan, soe lom keuramat, ma keuramat. Maka hati-hati ngon doa ureueng syik. Hai, hati ngon doa ureueng syik nyoe. Doa ureueng syik paleng mustajabah. Nabi Musa nyoe kan geupeugah haba langsung ngon Allah, ya. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa geupeugah haba langsung ngon Allah. Bak saboh watèe Nabi Musa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Musa?" "Ya Allah, soe ya Allah nyang jeuet keu ajudan lôn singoh? Nyang jeuet keu tangan kiri lôn, ureueng nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga, soe ya Allah?" Geutanyong lé Nabi Musa. Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, nyang jeuet keu ngon gata lam syeuruga na teusoe, sidroe aneuk muda tukang meukaji nyang pat ipeunteue, atau ibayeue ngon tanyoe, di keudè." Aneuk muda tukang meukaji, teukeujot Nabi Musa. Masya Allah. Adak Musa kira geuseuôt lé Allah Taala, sidroe ureueng syahid, sidroe ureueng malém, sidroe teungku dakwah, mungken hana teukeujot Nabi Musa. Tapi bak teukeujot Nabi Musa, ngon Nabi Musa nyang duek di sampéng Nabi Musa lam syeuruga adalah aneuk muda meukaji. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, mantong aneuk muda nyan mantong, pat ya Allah?" Ibayeue nyoe mantong lam pajak geuh. Oh, mai beudôh Nabi Musa cukup penasaran, pakon aneuk muda nyan jeuet keu ngon Nabi Musa lam syeuruga. Beudôh Nabi Musa nyoe basa nyoe singoh beungoh jak aju Nabi Musa trok beude lam keudè bayeue bu, geutanyong pat pajak sie nyoe pat. Beudôh Nabi Musa tamong lam pajak sie, geukalon teuh aneuk muda lam pajak sie, geukalon ureueng tuha-tuha mandum lam pajak sie. Habéh geukalon rupanya bak sagoe padahai na aneuk muda sidroe teuma meukaji. Deungon Nabi Musa dari jauh geukalon aneuk muda nyan, peurati aneuk muda nyan, peue tan na nyang aneh bak aneuk muda nyan sehingga jijeuet keu ngon Nabi Musa lam syeuruga. Dan Nabi Musa nyoe ka sijeuem geudong, "Kenapa biasa macam nyan?" Aneuk muda nyan lagèe gob jih, "Keunoe jak ju, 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 jak ju." Tak pada nyoe kheun, akhé nyoe lewat nyoe lah. Peugah lom gob, "Keunoe jak ju, manoe na, iték na, leumo na, manoe iték kawé, ngai leumo." Rupanya ka jak laju ka keuh, rupanya ka jula bacut geupeurati Nabi Musa meurati mana nyoe saja yue abah keudroe nyan. Mana lé keudroe nyan. Rupanya ka jula bacut geucok sikin, siap, hana ureueng isi, isi. Ikoh si saboh jak abinong tu nyoe saja cuma bilo na. Icok si nyan duek cit hareuga. Rupanya duek ka habéh si, watèe ka habéh si, icok rangga-rangga nyan si saboh jak nyan ipuwoe ju. Woe geuseutôt, Nabi Musa geuseutôt, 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 ho iwoe rupanya. Rupanya wak iwoe kulét, nyoe basa bak nyoe nunggu bak ujong gampông rumoh, bak binéh blang, meunyoe binéh blang. Ka ku bak sagoe gampông tadi. Rumoh ipeuleupeuak kurma, meunan geudak, nyoe jameun peuleupeuak meulia kan. Mudah-mudahan nyan duek lam rumoh pulang itu. Nabi Musa meugeulom ke luwa, geulom lé Nabi Musa. Hai mi, nyan nyang teukon pakon Nabi Musa geulom bak luwa. Soe jeuet jaweueb? Soe jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Pakon Nabi Musa geulom bak luwa, pakon? Hai BO, alah, BO jawaban. Pakon geulom bak luwa? Karena Nabi Musa i luwa. Ci Nabi Musa adalah paling kaya geulom bak luwa. Geulom bak luwa, geulom lé Nabi Musa. Peue haba aneuk muda nyan. Rupanya di aneuk muda nyan meunan tamong lam rumoh syab, icok juragan nyan, si nyang di teungoh kilo-kilo icok ya. Lirah di jang-jang, geupeurati lé muka geuleumbong, peugah lé peugah. Maka jih geukeungon lôn. Rupanya lirah ngon si nyang ngon geuh, geupeue tabun di. Di tabun di geuduek Nabi Musa, that lé ka geuleumbong, hai tabun di. Nabi Musa geuleumbong, peugah lé peugah, biasa. Rupanya watèe ka masak si iboh lam pingan. Iboh lam pingan, iboh droe nyan. Icok nyoe basa nyoe keureutah ipot. Macam tu keu Nabi Ibrahim. Ipot, ipot. Iculok di jaroe, ikeu macam tagak meuhi kusam bacut. Ipot, ipot. Ka meuhi leupie bacut, rap ipeulah kama. Watèe ipeulah kama, rap ibuka pintoe. Rupanya meunyoe basa nyoe na keuleumbu di dalam. Geuluek Nabi Musa peugah juga, siap ibuka keuleumbu. That teukeujot Nabi Musa. Rupanya pangke di uma. Geupike Nabi Musa, mantong ungut tulak lam keuleumbu. Ka jeuet meubeudôh lé ma ka Tuhan. Ipangke ju aneuk muda nyan, icok ma ipeuduek luwa. Ipeuduek ma ipeusajeue teungku. Icok ija lé aneuk muda nyan, ilap ma. Sampôh ma ngon gleh keudeh. Icok ié ilap-ilap. Icok makanan nyoe. Sie bunoe nyang ka masak teungku icok ipriek-priek. Icok ilawok. Meunyoe jameun ka hana bungkung ngon ruti meunan. Dasar nyoe ngon gula. Cok tuleueng lam babah ma. Peuhah babah. Siap lé pajoh lé ma. Pajoh lé. Geupike Nabi Musa, oh, nyan rupanya. Rupanya ipeutimang ureueng chik, hayeue jih ipeutimang ureueng chik. Rupanya ka nyoe, ka ngon awak nyan jih. Nyang aneh nyan teupeu watèe ka lheueh pajoh mu, lheueh ibi ié ma icok ija ilap lom. Rupanya mak jih hana pre-pre, bukan sabe-sabe. Asai ka lheueh ibi bulan nyoe, geubeujaroe meunoe geumeudoa bak Allah, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Allahumma ij'al ibni, ya Allah, neupeubuet aneuk lôn nyoe jalisa, ureueng nyang duek ngon Nabi Musa fil jannah, dalam syeuruga. Ya, neupeugah lé Allah aneuk lôn ureueng nyang duek ngon Nabi Musa dalam syeuruga. Nyoe keuh doa ureueng chik jih teungku, ban tujoh lapéh langèt geukheun amin lé malaikat. Amin ya Allah, amin ya Allah. Oh, rupanya kon beubakti geutanyoe keu ureueng chik nyang hayeue teungku, tapi doa ureueng chik nyang luar biasa. Nyan. Maka adak beubakti that aneuk nyoe hana bak doa ureueng chik, hana paih. Maka bak doa ureueng chik. Teuma keupeue ka beubakti? Nak gèt doa nyan. Meunyoe meunan kode geutanyoe ureueng jak beuet teungku, malém kon bak tabeuet, bak doa ureueng chik. Meunyoe meunan mudah that jih, sira jak beuet teugom jaroe ureueng chik, takeuneuk jak. Kham teugom, com jaroe mak. Dak peuleueh-peuleueh com. Peugah bak mak, neuroe mak keu lôn beumalém mak. Meukeue lôn keuneuk dak peuleueh-peuleueh. Kajak anu lé, hai, kon na keuneuk. Kajak anu lé, hai, kon na keuneuk. Meukeue ho nyang jak lé, sudah tu, dah com lé. Tukang apa dia, minta lawé si, lawé si, bukan nama. Meukeue lé beumalém. Kajak anu beumalém, beumalém. Kajak lé. Nyan, doa, doa ureueng chik. Maka nyoe lé bak doa ureueng chik hana, doa gurèe. Kok nyang ureueng beuet gurèe teuh malém. Isa malang meuribèe ureueng beuet, tapi nyang malém ureueng droe. Kan ada buah hebat dia. Bak hana doa gurèe kadang-kadang. Tapi hana doa gurèe woe gampông, padahai watèe tabeuet janah droe gampông jadi imum chik. Kamoe janah-janah meubuet jadi imum chik gampông. Tapi ladôm na kok moh di blah tujoh abéh dah dua gampông meuciri ka can anda. Hana meuho duek hai pakèk di gampông. Doa gurèe hana gèt. Nya, beuna. Doa ureueng chik hana gèt. Bak doa ureueng chik. Maka meunyoe tapeuriksa ulama-ulama gurèe-gurèe seumeubeuet mandum ureueng gèt nyan. Gèt ngon ureueng chik tu. Nya, gèt ngon gurèe. Masya Allah. Jadi gèt geutanyoe ureueng chik nyoe keuramat. Dikheun-kheun meudoa keu aneuk. Peugah doa keu aneuk. Dia sering that keu aneuk batat tu. Watèe ka hai piké dia tu nak batat-batat ka. Oh, batat tu. Batat. Batat. Betul kan? Amin. Maju dia dah pengen dia amin. Apa dah? Mau dia batat kena cik berdoa dia tu. Batat berdoa ka, batat berdoa ka. Apa yang kena batat berdoa ka dah beku dalam latih. Hai meukeuli kon batat nyan tu, batat lah, nyan ka peugah lom lôn bak keu tu batat ke. Lagèe kah lagèe tu. Artinya, aneuk nyoe jeuet lagèe tumin, aneuk nyoe jeuet lagèe abu balong gadeng nyan. Itu na ureueng chik teungku macam tu kan, aneuk paléng. Masya Allah, lagèe makhluk ayah bui tu nyan, kenapa bukan bui? Bui tu. Aneuk ada bui paléng tu. Mungkin dengan amin. Ada aneuk dia bui, akai bui, akai bui. Ijak dua ni, jatai tiga rumah, jatai. Jatai. Ke rumah, tahu dah mana? Itu orang, nyoe dua mana bui, drone, mabu dah. Kemudian main video yang berbahagia. Kali yang ini cerita. Jinoe nyang kamoe peugah, geutanyoe menyangkut deungon Masalah nyoe nyang akan tahadapi padum malam teuk, yaitu na malam nisfu Sya'ban. Peue makna nisfu? Siteungoh Sya'ban, siteungoh daripada buleuen, kuasa keulebihan buleuen Sya'ban. Neupeugah lé Nabi, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi, ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Leubeh buleuen Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban nyoe, ngon buleuen nyang laén kheun Nabi, lagée leubeh lôn ngon nabi nyang laén, nyan dum leubeh buleuen Sya'ban. Leubeh buleuen Ramadhan nyang akan tahadapi ngon buleuen nyang laén, nyan lagée leubeh Allah Taala ngon hamba, nyan dum keulebihan buleuen Ramadhan. Aci lôn peugah ilée dan tapeugah keu Ramadhan, nyan tapeugah keu Sya'ban ilée, karena nyoe nyang akan tahadapi. Di dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geuceurita bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Peue Nabi Isa teungoh malam geuteubiet geujak. Sidroe geujak lam seupôt buta, seupôt that. Karena watée nyan sentée gohlom na, listrik gohlom na. Nah, keu lagée nyoe uroe nyoe hana listrik, na sentée. Yo, sentée uroe nyoe cukup jai sentée. Kamoe agam nyan teurijak bak HP na sentée. Na tiep rukok bak kèh na sentée. That jai sentée, sentée droe gohlom saboh. Kamoe turi sentée cah nyan. Jai boh sentée. Nah. Nabi Isa bak geujak-jak hana sentée, seupôt that. Rupanya deungon geujak-jak Nabi Isa lam seupôt buta, neukalon lé Nabi Isa ateueh bukét, ateueh bukét na cahya bulat raya putéh jai. Cahya nyan putéh bulat. Rupanya geupandang lé Nabi Isa, maken neukalon ateueh cahya nyan maken lagak laju-laju. Sehingga geupeugah Nabi Isa neuék, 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 neuék ateueh bukét nyan. Watée ka toe, geukalon lah lé Nabi Isa cahya putéh bulat nyan, rupanya aneuk batée nyang raya nyan. Aneuk batée. Tapi Nabi Isa hana teuingat di nyang kon-kon. Na muphom hana teuingat nyang kon-kon? Hana teuingat lagée teuingat lakoe geutanyoe sithon nyang ka likot, hana teuingat. Sithon nyang ka likot, ureueng Aceh ka tajak ka meulikui mandum nyan, kamoe agam, kamoe agam, tajak ka meulikui. Tapike tabangoh supaya ka kalon batée meujalan. Sampoe batée ka man laju giok, giok, giok. Nah, nanti batée na ilée cok bu, ék moto, ék lhèe reutôh, meulaboh lé mita batée. Watée puwoe sah peugah banget, nyoe solar. Peugah solar, woe rumoh paké nyang peurumoh, geutumbok peurumoh peurtama kali. Teuka bak jaroe ka peugah nyoe, nyoe Sulaiman Gurông. Peugah Sulaiman, kon kèe Gurông, meu'è Gurông. Pokok jih kita aja, lam kan peuet-peuet. Rupanya di Nabi Isa di watée geukalon batée nyan hana teuingat nyang kon-kon. Geukalon ateueh batée maken geupandang, maken lagak laju-laju, meubreueng-breueng, meubreueng-breueng batée lagak that. Teungoh geukalon-kalon batée nyan, Allah geukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon batée dubnoe lagak, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub? Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, peureulée, ya Allah." Boh cit kalon ateueh batée nyan sigoe teuk. Geupandang lom sigoe teuk lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Meunan geupandang lé Nabi Isa, duek beukah batée nyan, teuplah dua batée. Watée teuplah dua batée nyan, nyang aneh, dalam aneuk batée nyan na ureueng. Aneuk ka na teujelok di aneuk batée na ureueng. Ijak droe-droe nyang hana-hana buet lé seupôt, neujok parang neuplah batée-batée. Maka na ureueng sampai geuboh nan Ibnu Hajar. Peue makna Ibnu, aneuk Hajar, batée, mungken aneuk batée. Na ureueng di aneuk batée pun. Ka tu watée teuplah dua aneuk batée nyan na ureueng teudong, di ureueng nyan teungku bak jaroe geuh na tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Neubi saleuem lé Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, basa geutanyoe. "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugah inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Ibadat keu Allah. Laén batée ibadat. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh laén batée ibadat? Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs lam batée, teumbôs dalam peungeuh, tanda ka uroe." Jadi rupanya cahya teumbôs lam batée nyoe. Jadi uroe saja saya kanan batée, dulu kanan batée dulu. Ya kan? Batée meurasa ka batée dulu, lah teumbôs lam batée. Ha, kan? Pat neuteupeue malam, kheun Nabi Isa? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam, seupôt trok dalam." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, watée deuk lôn iteubiet makanan, uroe nyoe iteubiet boh anggô." Ya, boh anggô. Nyoe makanan lôn. Singoh geutuka lom lé Allah, lusa geutuka lom, macam iteubiet makanan bak tungkat nyoe. Nyoe kheueh nyang janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki ditanggung oleh Allah. Lam aneuk batée ditanggung. Meunyoe meunan rezeki nyang ka lheueh ditanggung oleh Allah, hana peue lagi. Pakon ureuëng nyoe beliau ragu kepada rezeki nyang ka lheueh ditanggung? Nyang dalam ditanggung oleh Allah, peue jeuet hana ragu. Tanyoe syeuruga hana tanggung lé Allah lé. Ka na jaminan tanyoe syeuruga? Beutôi. Meunyoe meunan pakon nyan nyang hana ragu, pakon nyan nyang brat teutuntut. Adapun bak rezeki, manyak akan ka lheueh ditanggung lé Allah. Meunyoe lahé tanyoe ka lheueh ditanggung lé Allah, sampai maté ditanggung rezeki. Peue patéh? Rezeki kon awak jak sikula meuteumé rezeki. Rezeki kon awak taduek DPR meuteumé rezeki. Rezeki kon awak tajak beuet cit rezeki, nyoe agak hana tapeubuet, tapi teutap rezeki ka lheueh ditanggung lé Allah. Oh, pane nyoe teupeu sineuk. Sidroe ureuëng inong di Lancok lahé aneuk miet beuh. Plak lahé. Meunan lahé umu barô 15 uroe, geucok geupasoe lam ija krong, geupasoe lam ija timpu. Aneuk nyan ka ijak sikula. 15 uroe ka ijak sikula. Sikula ka ijak, beuet ka ijak. Geucok geupasoe lam ija timpu, beudôh geuba bak rumoh sampoe rumoh. Trok rumoh sampoe rumoh. Bak geukheun lé pudong, agam, masya Allah, ka lom. Meunan teutuwoe geucok pèng dudoe. Hana geucok, geucok. Tabek, tabek, hana, hana, tabek, tabek, hana mangat malaikat. Duh, dudoe pèng. 100. Jak bak rumoh jih, 50. Jak bak rumoh jih, 30. Cit tawoe na pèng 300 ribèe. Ikan murah 300 ribèe. Kadang duit jek gula tan pun hana 300. Di iya hai ka pula-pula pun dan hun 50 nampak pèng. Meunyoe rezeki ka jeuet jitanggong lé Allah. Tapi tanyoe nyang ragu. Na ureuëng nyang lakée meu'ah, geutinggai beuet-beuet, geubu sampoe hana jak beuet lé, aneuk nyoe teungoh mangat beuet bak dayah, sampoe pré, bahkan na pacu jipakai meukat bak keudè, jak Medan nyang meukat, ibeudôh geutinggai beuet, ibeudôh sampoe idéh, geubu jak meukat lagi. Sineuk sampoe nyang abéh sakét, itinggai beuet, ibeudôh ijak sikula, sampoe tinggai beuet-beuet. Dan nyang keupeue, bak pike ngon wak sikula kaya. Kon. Meunyoe wak sikula kaya, nyang na sikula meukaya mandum. Uroe nyoe malah nyang hana sikula kaya. Iji, ladôm ureuëng meunan teubayang, ngon wak jak sikula geupike nyan mungkin ngat meurumpok S1, ngat meurumpok S2, keupeue S1, S2. Ngat meuteumeung duek moto mewah, ngat meurumpok duek moto mewah. Kon buka. Hana meunyoe, sini ulôn buktikan. Kadang di Lancok nyoe na, nyoe tajak, nyoe pami laôt kan? Ya kan? Keunan laôt dah. Nyoe lakée meu'ah, nyoe contoh. Tapeugah tajak nyoe Lancok nyoe, tapeudeh moto tajak nyoe jalan. Tajak dan tamong moto beliau dalam. Sila tamong cit kadang na rumoh ubé raya. Watée taeu rumoh ubé raya na moto ikeu dua boh. Honda Jazz saboh, kadang moto box saboh. Tatanyong, soe po rumoh raya that? Ijaweueb lé ureuëng, toke pukat langgar. Tapi bak rumoh toke pukat langgar, tatanyong bak toke pukat langgar, peue sikula neujak deungoe? Geujaweueb nyan, peue sikula deungoe? Deungoe jak sikula, maté guru kèe. Artinya, hana deungoe jak sikula, SD hana tamat kadang. Tapi rumoh ubé raya, moto dua boh ikeue, pukat langga dua boh lam laôt. Yum pukat langga nyan leubeh meuhai daripada moto nyang tanyoe ék. Tanyoe 300 juta, 400 juta dari moto nyoe. Habéh tiga, hanya Pajero Sport 500 juta siteungoh M. Tapi yum bot pukat langga rab 2 M lawét nyoe. Pukat mantong saboh-saboh M. Tanyoe mi? Nyan, kata, toke pukat langga leubeh kaya, hana gula, tapi ubé raya rumoh. Dah mudah dah tamong lau dalam, tajak lom beliau dalam. Lalu rumoh ubé raya lom, pageue-pageue cukup meureli geude. Cukôp lagak rumoh tadi, seupôt rumoh nyan. Ijaweueb, nyan rumoh pawang pukat langga. Rumoh pawang. Tapi ubak pawang pukat langga teungoh peue sikula es padum nyak cok jameun. Ijaweueb lé pawang, peue éh, ibu neutri lawét nyoe mantong peue-peue éh laôt. Rupanya pawang pukat langga hana geujak, hana geujak sikula, tapi rumoh ubé raya. Kadang-kadang ada rumoh dah boleh dalam dong, tak rumoh pintoe pageue pakai remote. Nyang tu bahaya. Rumoh dua tingkat ubé raya, timang keu sagoe pun raya rumoh. Tak ada nyang seupôt rumoh raya kan. Rumoh toke, toke pun toke éh ni. Éh pun éh sabu-sabu. Rupanya raya rumoh toke sabu-sabu, teungku, ngon rumoh awak nyang keureuja bak kantô camat. Leubeh raya rumoh toke sabu-sabu ngon ureueng nyang keureuja bak kantô bupati ngon kantô gubernur. Nyan, rezeki tanggong jaweueb. Dijaweueb lé ureueng nyang keureuja bak kantô nyan, péng hana paih nyan. Ureueng nyang ka keureuja bak kantô, paih péng. Nyan meunyoe teuka hana paih. Ureueng nyang ka keureuja bak kantô nyang ka teuntèe paih péng. Leubeh paléh, ngon lakèe meu'ah basa, leubeh paléh ureueng nyang pajoh korupsi nyang keureuja bak kantô, kon mandum nyang salah, oknum. Oknum nyang pajoh korupsi leubeh meutreue paléh ngon agen sabu-sabu. Beutôi? Nyan. Agen sabu-sabu cit neupeugah dakwah lagèe nyoe, neupeugah santunan aneuk yatim. Neujak bak agen sabu-sabu. Nyang ka beurati leubeh nyang bam-bam lé. Nyang ka na moto, nyang ka na rumoh, sijak bak agen sabu-sabu, neutukeh agen sabu-sabu, neupeugah, "Hai, kamoe teuk malam na peugah dakwah, na peugah santunan aneuk yatim, ka bantu." Muhammad ureueng ubeut-ubeut keu Allah. Ureueng laén-laén. Tapi siman raya keupada umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyang 400 thon. Kri, geukri lom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, bak saboh watèe lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ya, Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad. Rupanya ibadat umat Muhammad han cocok ngon geutanyoe, han cocok. Lôn tanyong bak droeneuh, seumayang sunat 20 rakaat tiep-tiep malam, ék neupeubuet? Ho nyang kaya? Meuteungku nyang peugah, nyang yue peubuet. Dah teungku malam nyoe nyang ék seumayang sunat 20 rakaat, cit nyoe jaroe. Hana, hana jeuet nyoe jih. Hana, hana peubuet. Jinoe jangankan seumayang sunat 20 rakaat, seumayang taraweh 20 rakaat, meunyoe imum hana paih, buet imum lagèe lawa-lawa lam dua. Ya kan? Boh meuti imum meunoe, nombor dalam sini. Ya, imum seumayang taraweh nyoe puasa hukum. Ya kan? Model imum meunoe. Usalli, usalli. Usalli sunat tarawih. Dia juga model ayu tarawih. Lagi imum sunat guru, kau ada ni, imum. Usalli sunat tarawih rak'atain. Ya, dan imam ini. Allah. Kau yang tanya. Nah, yang kali tengok akbar itu, yang jadi ulang. Oh, oh, oh. Ulang Fatihah model mayun tu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan roh tanyong Abu Imum. Padum tarawih tanyong Abu Imum? Abu Imum, dia kata 20. Berubah tengok Abu Imum. Tengok dulu-dulu, dah membuat dah. Eh? Itanyong kan peureulèe nyoe, kan peureulèe meunoe, bukan? Hai barang ka tahu nyoe, eh? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang teudeungoe teuk su di likot, soe imum? Apa tu? Apa berapa? Oh, banyak, banyak haji. Alèh lam lagèe ngon ladèe lam. Tuh, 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 bèrèh. Nyan, nyan, bèrèh. Tuh, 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 mantap. Lagèe kalian lain satu, kita main di depan. Tuh, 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 nyan, nyan, mana kata, ya Allah, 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 Allah. Bèrèh. Kak. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka, aci neudeungoe lé. Meunyoe nyan imum lagèe abah tanyoe, jangankan 270, meu 20 rakaat ka na hai teuntèe, ya. Sini kalian tu, meunyoe meunan seumayang 70 rakaat tu hana soe peubuet. Tapi na nyang geubri pahala lé Allah. Na teungku pahala 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala nyan? Pahala ureueng jak bak majlis taklim, ureueng jak bak beuet nyoe ngon majlis taklim. Ureueng jak beuet cukup raya pahala. Aci kalon dalam kitab Sirus Salikin jeuet. Soe mantong nyang jak bak beuet, troh keunan hana kitab, basa nyoe, hana kitab, hana iba polpen, hana iba keureutah, artinya hana geutuléh kitab-kitab. Duduek droe, duduek droe. Nyoe basa nyoe teungeut lom. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang subuh. Cukup mudah, eh? Cukup mudah. Jadi, nyan watèe na beuet, neujak aju jimoe. Hai teungku, lôn hana kitab. Hana payah kitab keu. Teungku hana peutuléh, bèk neumé buku. Bèk neumé pulpen. Mampu sidroe mé buku, mé bantai. Cok bantai that lagèe Nabi. Assalamualaikum, Abi. Ya, teungku. Waalaikumsalam. Teungku, cok. Teungku hana jak, jak beuet, raya tak kitab pun sampai nya. Dah ureueng buai nyan, that lôn alif lam nyan ka seupôt, baru tu lôn tak kira lôn malah lôn malah lôn itu buat. Oke, Pak, kan? Aku lôn jak situ, kau ada dengar-dengar. Halo. Aku pemaah, oke, kata kau tu. Ada dengar tu, bang. Enam 15 minit, dah dengar. Lagi, bang. Tu, ada semudah tu. Memang ibarat dia, sekarang musim tak sudah tu. Dia terbuka, boleh, awak. Itu dia kau. Ya, Pak Bun, 70 rakaat sembahyang sunat. Baik, Pak, ya. Rupanya udép ngon umat Muhammad mudah, mak hana tem teuka. Ya. Nyoe kadang-kadang malam nyoe bak jak duek, nyang peugah bah pèk-pèk lôn, nyang duek lôn lukah, maté kadang juga. Kadang-kadang jak bak dakwah. Tanyoe nyang meunoe udép tanyoe cit kalon, cukup le cerita. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, tamong syuru, na kan? Tiga ureueng gara-gara na tameudeungoe lagèe buat sinetron bak TV. Geukalon asèe saboh grah asèe nyan. Meurumpok mon, watèe na mon hana tima, gayông pita hana ngon crông ié, geusut batu. Geusut batu jak crông ié lam mon, geucrông ié, geubi keu asèe. Gara-gara bak bi ié keu asèe tamong syuru, hana bi ié keu asèe tamong syeuruga, pulang geubi ié keu po asèe. Kok mudah meunan? Meunyoe meunan, tanyoe mudah tamong syeuruga dan mudah cit bak tamong nuraka. Jadi, udép tanyoe serba mudah. Umat Muhammad umu paneuk, maka nyang ka lheueh geubri amalan tanyoe geupeureulèe pahala. Meunyoe meunan malam nisfu Syakban, simalam nyoe roh taibadat malam nyan, geubri pahala. Ureueng bunoe peucot-cot ibadat lam batèe, tapi leubeh raya pahala geutanyoe umat Muhammad simalam tatem ibadat malam nisfu Syakban. Meunyoe meunan nyoe malam nisfu kira ju, kira ju keu pakat Teungku Imum jak u meuseujid malam teubiet trok u meuseujid baca Yasin malaikat trok. Samadiyah peue nyang mungken. Oh, hana jak meuseujid, teungku di rumoh. Nah, tapi meunyoe teupeue lam sifeuet teuh, pat mantong nyang rayeuk pahala. Asai ka rayeuk pahala, Iblih luar biasa digoda manusia. Nah, akhirnya kalian bak nyang rayeuk pahala. Soe rayeuk pahala tapeugöt stadion bola ngon tapeugöt meuseujid? Leubeh rayeuk pahala peugöt meuseujid. Soe rayeuk pahala tabantu meuseujid ngon tabantu ho laén nyang hana peunteng meuseujid? Leubeh rayeuk pahala bantu meuseujid, ya kan? Karena rayeuk pahala bak bantu meuseujid, meuseujid di lam gampông nyoe teungku na ipeugöt turnamen bola lé aneuk muda. Ibeudôh aneuk muda nyang mita teumpéng. Ha, nyoe na peugöt turnamen. Ya, mungken sibeuleueng nyoe, ubé na ureueng taundang macam tu peugöt bak bola. Beudôh neubantu cuba bak keudè, neubantu beu. Geujeuet jok luwan bèk. Ha, kan? Paleng ubit 50, 100. Nyan nyang na caleg-caleg di baroesa itu, sibuk caleg. Di caleg, 500 dah tu. 500, 1 juta, kan? Nyan ada punya bak bola. Tapi bak meuseujid karena rayeuk pahala. Meuseujid malam nyoe, punya dah kemah hana. Dah hana soe peugah, kan? Meuseujid contoh. Tacok tima malam nyoe, tacok tima taba keunan kawan. Untuk keu meuseujid nyoe, neubantu bacut, nyang pasti akai droe ngon akai lôn saban. Na tasut dompet, nyang ban tasut dompet nyan tabuka. Karena keu rumoh Allah nyan tapuliek lam dompet. Nyang barangkasoe bu ureueng biasa, bu beli nyan. Nyan tapuliek, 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 taeu di dalam na gamba ureueng mak padang na keunan. Nyan tu nyan tacek lam tima nyan. Ha, nyan akai nyan. Nyan sebab meuseujid ayo pahala. Siôn mak ureueng mak padang nyan, siôn siribèe. Jok siribèe, siribèe. Jadi jumlah apa? 200 ribèe, 230 ribèe. Nah, sibuleuen tanyong ureueng bak keudè nyan. Peue nyang dibuat-buat, nah, meuseujid nyoe? Péng beurangkat hôi ba. 230 ribèe hôi ba péng, mai. Ka geuyue. Nah, nyan ban akai nyoe. Asai bak rayeuk pahala, cit ka geubèk roh geuta. Tanyong ka, di dalam tu, asai rayeuk pahala, cit nyoe taleueng. Cit nyoe kan baru. Buleuen puasa hai nyoe lumpuh tadi. Tanyoe inoe, poh 3 malam ka beudôh tadagun sawo, eh. Sibuleuen beudôh teungoh malam, poh 3 malam. Meusikan buleuen puasa, neutem beudôh sibuleuen teungoh-teungoh malam. Hana ilham. Meusi beudôh lakoe nyoe, meusi na lakoe droeneuh geukheun. Hai, beudôh teungoh malam. Poh 3 malam jak lagun bu, jak beudôh bu keudroe nyan. Nyan cit lakèe cre lakoe nyan. Hana ilham. Ya kan? Tapi buleuen Ramadhan sibuleuen tabeudôh teungoh malam, poh 3 malam, tadagun sawo macam, tapeugah aneuk miet, poh dia tapeugah aneuk miet, pula tengok ramé aneuk miet, tapeugah nyang nyoe, teungoh nyang jih, mita bai nyoe, matrok jih, tabeudôh ka dah di muka bak mon, ya, cok laén ka teungoh nyoe bak mon. Tapeugah jih, jaga aneuk, hana jaga ayah. Ya kan? Macam kejadian. Nyang itu tadi, poh 3 malam sagun sawo tadi, tapuasa tadi, jak seumayang taraweh tadi. Padahai u blang tajak uroe, malam taseumayang taraweh, tapeugah teumon buka tadi. Malam cok piala, meunyoe istilah ureueng Ruma malam cok piala. Meunyoe tanyoe jak kuliah malam, ikheun wisuda. Malam wisuda, peue tuan. Malam uroe raya cukôp raya pahala dulu malam terakhir. Tapi sineuk malam uroe raya, na ureueng di meuseujid. Hana. Sineuk malam uroe raya, soh. Baik, tengok pajan malam uroe raya, malam tengok. Malam nyoe terakhir taraweh, malam nyoe hana ureueng. Tahu ureueng nyang durhaka keu ma keu yah. Soe lom hana teudoa malam nisfu Sya'ban. Nyan tuha cerita kan. Nyan ho dia. Nabi sujud bak binéh bukét, deungoe cerita lé Nabi trok Jibril, kan? Ha, dah nyan ho cerita dia. Awak ureueng hana ho cerita. Soe lom ureueng hana geutông doa nyang geupeugah lé Jibril. Au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Akhé nyang seumiké, na ureueng hana pre-pre bak meuzina. Nah, keu ureueng hana mungken, meunyoe ureueng meuzina teubi-teubi, pasti piôh, buet lagèe hèk, piôh. Aceh, kan? Karena ureueng nyang baroesa sibuk, ipadum droe ureueng, iteumé inong-inong lôn, ya, kan? Sampai ikheun apam online. Inong nyang na keu padum droe nyan nyang pajoh nyang online, apam online nyan, kan? Tapi lam rumoh tanyoe kadang dum nyoe, ya, kan, mak? Lam rumoh tanyoe dum ureueng meuzina. Sudah dua droe, kan? Aneuk jih deungon meuzina, ilmu. Takut zina. Ureueng nyan tapeugah undangan beu-beu raya, nyoe tatuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami tanggai pulen, buleuen pulen, nyan pula." Bak tanggai hadirilah pernikahan. Watèe tapeue pernikahan, tapi dalam kenyataan perzinaan. Payah tatuléh tantang nyoe, hadirilah peuzinaan aneuk kamu, aneuk kami. Kenapa peuzina aneuk di rumoh hana teupeu? Kiban cara tapeuzina aneuk? Ha, aci nikeue. Bak meukawen supaya bèk teujadi zina beuna nikah. Kamu tidak nikah keu kawen. Meunyoe kawen, leumon kawen. Manok nyang kawen, nikah, beuna nikah. Bak nikah nyan na syarat-syarat nikah dan na rukun nikah. Nyan beuna di antaranya beuna wali phon. Nyan kan. Bak wali nyan na syarat lom beuadil. Wali nyan bèk pasék. Bèk wali pasék. Dumna tinggai pasék. Saboh watèe tinggai seumayang pasék. Saboh watèe tinggai seumayang. Gadôh ka qadha seumayang nyan pasék nyan. Apalagi nyang sabe-sabe tinggai seumayang. Cit pike teuh. Teuka keureuja nyoe dum tinggai seumayang. Tajak u laôt tan taseumayang. Di gampông tameukat tan taseumayang. Di rumoh tan seumayang. Watèe meukawen aneuk, peugah undangan. Meukawen aneuk. Tadong wali, tanyoe dong wali, padahai hanjeuet meukawen. Hidup-hidup untông dah, oke. Ya, nyoe ka tamat SMA, nyoe SD, tamat-tamat. Ngon siluweue puntông nyan, bak babah teumeunak, tingkat ureueng seuréng that lé teumeunak. Pasék. Haba keuji, teubiet bak babah geupasék. Ya, ya. Meunyoe meunan cit tinggai seumayang, tinggai puasa, tarkut ta'allum ismun kabirah, tinggai buet dosa rayeuk. Ureueng nyang jak buet dosa rayeuk, nyan ka pike tinggai seumayang lagèe dosa rayeuk. Ureueng nyang jak buet dum dosa rayeuk. Buet na lam gampông hana teubiet, dosa teuh. Nyang keudroe nyan cit ka meunan gampông nyang sigoe minggu, tiep malam ya tajak u dayah. Meunyoe seumayang nyoe hana beureh, puasa hana beureh, kiban mangoe junub hana beureh, kiban tajak buet di malam. Nyan, meunyoe meunan nyoe keuh pasék, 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 ban pasék wali nyoe han sah ni, han sah nikah. Apalagi lagèe nyoe, kadang-kadang nikah lagèe meuhaba kantô tameunikah. Beutôi wali teungku hana beutôi saksi. Saksi lé toto nyang luwa tapi meunoe dak meunoe meunoe saksi. Saksi pidua di nyoe, dia sah, sah saksi, bukan apa, sah itu. Meunoe droe. Kajian nyan, nah, masya Allah. Atau nyang leubeh kawan kamu, nyang meunoe, nyan kalian. Maka zina, nyang kamu zina beutôi. Atau ka sah bak kamu nikah, teududoe lakoe dan ngon tiep uroe teumali ilmu. Nyan hiburan. Di lakoe ka lagèe hiburan teumali. Sewa ngon soe kali ma dia ada jumpa tadi ke keluar bini. Utai gini. Nyang ka dia tadi, anak sadar aku. Nyan gila. Ini mah ada aku, hidup roy lau. Ini gila, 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 lau. Item, item hai dah. Meunyoe item hai biasa cukup mangan. Dia seumayang suboh saja di bawah kedai kupi, dia kheun bak ureueng muka kupi, "Oh, kupi apa?" Dia kupi, nah, minta ibu timphan, kamu lima boh timphan lagi kupi. Kacok timphan, tak kupi, aku lhèe boh, muka jilok, lhèe boh, timphan lagi apa yang kaya ada. Lhèe boh, kalau tak tahu, dia mau kena. Jadi, dia dah kerja, tiga apa, padum. Tengok hai padum, hai timphan, padum prek, ingat. Ibu ni on, hai on lah. Hai on lah, on ni. Ha, tiga umur kena dia. Ni nyang yo tu icok boso, pung, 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 icok, pung, icok kau tu. Ini yang tu pun dah tak tahu, kira-kira. Kau tahu tapi. Lain baru aku ni. Bèk trok bayan. Sehingga ka keumat, tabalot-balot, tabalot-balot huköm nikah nyan, hanjeuet meunikah nyoe, budoh plueng boleh. Na, di daerah Langsa lé, na teumpat na boh, na trok Langsa, na bèk teumpat gob, teumpat malèe gob. Nyang keunan jak, nyang meunikah lé. Nah, na nyang hana-hana wali keunan meunikah lé juga. Cok péng 500 ribèe ka meunikah. Oh, ureueng di Malaysia, jak, jak, jak Malaysia, jak, jak Malaysia, jak kemah ka dulu. Nyang trok Malaysia, milu nyang jak, jak ilegal, hana moh, hana moh ini. Duek lam ukeue di Malaysia. Watèe keunong kawén, kawén di ma? Ya, di inoe gampông. Ma, di inoe gampông. Ipeunikah dulu. Maka peunikah di, hana moh nyang buka kek dah. Ada dua-dua yang udah. Ada udah dari ba, kawan. Oh, mana jok jumpai 200 ringgit dia, sama jumpai ringgit, sama saya jumpai juta. Peunikah di punya. Itu punya, hanya mengkawali, mengkawali aja. Peunikah di, bayu Malaysia, kan, tuan, berapa? Lewat, tuan, anak Malaysia. Jadi nyang aneuk Malaysia nyang pandai mupah bak Facebook. Peue meunan kapeue tuléh bak Facebook, kirém wang lagèe nyan. Nyan na 5.000 droe, 5.000 droe ureueng suka, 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 itamah, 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 meuupat. Nyan meunyoe maté hana meupat keunoe. Meusti neuupat keu lôn bak Facebook, icok maté mama buah rumah. Hana lé ma bri ka maté. Di ureueng watèe takheun ma ka maté, gata ayah. Ilôn watèe lôn kheun ma, ilôn mama buka maté. Kan gata mama, gata. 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 Aci neudeungoe lôn kheun hadis Nabi saboh. Nyang ka sering neudeungoe droe. "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluh." Idza mata, apabila maté aneuk, na keuh maupeu nyan. Na keuh meuninggai. Peue cit? Maté, maté, bukan malu maté, peue cit dah? Hadis Nabi, apabila maté aneuk Adam, maté, maté. Ma geutanyoe lam kubu kan peugah bak geutanyoe beutôi telah wafat. Salam hana jitong nyang terakhir, au qati'ur rahim, ureueng nyang peuputoh syedara. Bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh ni, ni, ubé raya meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Hanjeuet tamong syeuruga ureueng peuputoh syedara. Ureueng nyang peuputoh syedara, Rahim nyan sifeuet Tuhan, Rahman, Rahim. Artinya kalau ureueng nyang peuputoh syedara, itu di dunia hana bermasalah sapeue. Kadang di dunia nyoe, di peuputoh syedara, meutamah seunang, meutamah kaya, ya. Tapi bermasalahnya di akhirat. Pakon? Artinya kadang kalimat bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim pat geupeugah Tuhan, bak ujong kan? Ha, meusti tabalek ayat nyan, tabalek bismillah meunoe jeuet Tuhan, cit kalon. Hai, ni lôn cit awai kan, hai, ni tu, cit deungoe lôn buka lé. Ayat Quran na qiraah tujoh, qiraah tujoh, qiraah tujoh meunoe lôn lagèe ibuet keunoe Muammar beuet-beuet nyan, ibuet bak kasét. Muammar meunoe baca, "Ghairil maghdubi alaihim." Baca beuna kan? "Ghairil maghdubi alaihim." Nah, kini baca di Muammar. "Ghairil maghdubi alaihim." Alaihim dibaca alaihum. Jeuet mana? Jeuet. Alaihim di atas mereka itu. Alaihum di atas mereka itu. Le cara baca Quran. Wadduha pernah dibaca oleh Muammar wadduha. Wadduha wal laili idza saja. Saja, saja baca. Tapi meunyoe tanyoe hana qiraah, bèk até-até nyan. Hana nampak kuduk tu. Meunyoe Allahu Akbar, kata balik ini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunyoe kita, kita orang mudah ini. Ha, akhir kalian tu, Rahman ngon Rahim. Mesti taboh makna, "Bismillahirrahmanirrahim." Taboh makna, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tacok tabalek, "Bismillahirrahim," Rahman tadi. Jadi, taboh makna, dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Hana, hana dia, hana. Hana, kan? Hana dia, hana. Ha, "Bismillahirrahmanirrahim." Tabalek, "Bismillahirrahim," Rahman tadi. Hana lom makna nyan, lagèe thot makna nyan. Tapi pakon hanjeuet balek indah nyan? Pakon geupeutakhe Rahim? Na keulebihan bak geupeutakhe Rahim. Rahim nyan rupanya di akhirat. Rahman Tuhan di dunia. Rahman Tuhan, Tuhan geusayang manusia di dunia nyoe. Sayang Allah nyoe hana piléh kasih di dunia. Mandum geusayang. Di dunia nyoe na seumayang, hana seumayang, hana ka seumayang, teutap geusayang lé Tuhan. Meunyoe sakira di dunia nyoe geupiléh-piléh lé Allah, nyang kaphé meutuah, jangankan péng rumoh raya, meusingoe saboh tidong ie meusi. Nyang saboh tidong ie hai teumeung jép lé kaphé. Aci dalam di dunia nyoe geusayang, di Tuhan di dunia nyoe bunoe. Lagèe tanyoe bri phon manok na. Tacok breuh layan dama, tapeuk keu manok, peugah manok, bung, tapeuk, bung, tapeuk, bung, tapeuk. Nyoe bak tapeuk nyoe, bak kawan nyang le ju. Meunurot bak tapeuk nyoe, peugah bak kawan nyoe, ideh, peugah ideh. Nyang kurang na nyang manok di kok toe nyoe, nyang ka taro, sagai taro, ka sinoe, nyoe, bak manok, bak manok. Dia laén mujai keudeh, teman-teman. Allah meunan singoh nyoe. Rezeki bung geupeuek lé Allah Taala. Na ureueng nyang cukôp toe ngon Allah, nyang ka taro nyan dulu. Tapi Tuhan sayang keuh. Inoe dunia geupeuek lé, di akhirat baru geupiléh Tuhan. Allah lagèe. Cit dalam lagèe nyoe, na teungku-teungku, ureueng ibadat hana pré-pré, cit lagèe ureueng cit meugeulépot. Ya, kan, sabu-sabu mi seumayang kan, selfie. Ai ka sabu-sabu bak jinoe seupôt, seumayang tan limpat. Na teungku seumayang meureutek dah, na meureutek, jangan buat kau meureutek di jam dawa. Tapi jinoe donya nyang lagèe banyak pun geubeuet awak nyang tamong-tamong di dunia, rupanya di akhirat baru geukheun lé Allah saboh-saboh. Nya, nya keuh Rahim, nya ka khusus. Nyoe pula, nya hana lé meurumpok mandum. Meunyoe meunan Rahman Tuhan di donya, Rahim khusus di akhir, maka geutanyoe Rahim. Nyang keujeuet ureueng nyang peuputoh silaturahim, ureueng nyang peuputoh syedara di donya seunang, di akhirat meularat. Nya, han tamong syeuruga. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Maka geukheun lé Nabi bunoe bak Saidina Ali, geupeugah, geukheun lé Jibril, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mandum nyang ka lôn peugah nyan kheun Jibril. Geupeugah lé Jibril, ureueng nyang peulara sihé, ureueng nyang peulara nyang kahén, peulara jén, ureueng nyang musyiran ala zina, durhaka keu ma keu yah, ureueng mabök, mandum han geupeuamphon lé Allah, hatta yatubu, sehingga mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkan. Itaubat bèk lé peubuet nyan, nyan baru geutông doa bak malam nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan bak malam nisfu Sya'ban ukeue nyoe, pintoe langèt teubuka lé Allah, beugeutông doa geutanyoe bandum dan geutanyoe beujeuet keu hamba Allah. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu, insya Allah dia lanjut. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet buku na boh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وأهل بيتنا، سلم أهل بلد الآتشة يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر شعبان، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Allahu akbar, leubeh dan kureueng-kureueng leubeh, leubeh lagèe ma. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.